Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana minat talibil ilmi wa afhamana min ulumin ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarah wal wahabi wal muhammadiyah wal bid'ati wat talihin, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Buat langkah nyang pertama dan nyang paleng utama hana laén meumuja dan meumuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah nyang hana bosan-bosan sabe neulimpahkan karunia-Nya keupada geutanyoe beusama. Walau lé geutanyoe uroe nyoe, nikmat nyang Allah berikan cuma dapat lé geutanyoe meunikmati, teutapi tidak pandai mensyukuri nikmatnya Allah. Maka uroe nyoe, Teungku, mulai phon Aceh, lôn kalon bahkan na undangan, Teungku, Desa Blang Muko, Kecamatan Kuala, Kabupaten Nagan Raya. Berarti han siap lôn jak, memang inoe teungoh hanco bala geubri lé Allah dan longsor. Di Takengon na nyang saboh keuluwarga gadôh, karena berarti tertanom deungon tanoh, karena longsor wat longsornya tanoh. Ujong timu, ujong barat, malapetaka geubri lé Allah, karena pakon, Teungku, manusia pandai menikmati nikmat Allah, tapi tidak pandai mensyukuri nikmatnya Allah. Maka neupeugah lé Allah, "La in syakartum," carông tasyukur nikmat lôn, niscaya lôn tamah. "Wa la in kafartum," tetapi sebalik daripadanya, jika kufur kepada nikmat, niscaya geuadeueb lé Allah. Nyoe ka trok. Bak lôn, Teungku, lôn hana jiôh lôn ureuëng binéh laôt. Gampông lôn rumoh 18 boh abéh icok lé ie laôt karena paseung ie, bakat cukup raya, angén cukup teuga, itu merupakan bala. Nyoe neukalon ju aléh pinoe api rata sagoe ka na, itu pertanda geutanyoe hana. Padahai Allah sabe neucurhatkan rahmat dan karunia-Nya, karena manusia, Teungku, hai noh syukur, maka neujok malapetaka lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet beureunoe deungon saleuem kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Nabi nyang ka lheueh neupeuturi bak malam nyoe geutanyoe peuingat, geutanyoe peurayeuk. Bahkan Nabi nyang geutanyoe peurayeuk malam nyoe, Teungku, kon geutanyoe mantong nyang peurayeuk, Allah sendiri nyang menciptakannya neupeurayeuk lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keu bukti Allah neupeurayeuk Nabi Muhammad, Allah neuyue seumbahyang bak geutanyoe, Allah hana geuseumbahyang. Berarti Allah neuyue puasa bak geutanyoe, Allah hana neupuasa. Allah neuyue jak haji bak geutanyoe, Allah sendiri tidak melaksanakan haji. Tetapi Allah neuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, neuyue peurayeuk uroe lahé Nabi, Allah sendiri membacakan selawat kepada baginda Nabi. Toh bukti, Teungku? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikatnya Allah berselawat kepada Nabi, dan geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang meuiman geuyue meuseulaweuet kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kata-kata dan seulaweuet beserta saleuem kepada alim ulama, baik ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama yang muktabar dan ulama-ulama wata'uz zaman yang mantong na di ateueh permukaan bumoe Allah. Walau sebahagian manusia mencaci alim ulama yang hana sayang kepada alim ulama, nyoe neukalon mak meutuwah seulama ayah neuwoe bak Allah, ayah Sukinieb neuwoe bak Allah, meungiringan Abu Tu Blang Blah deh. Alheuh nyan neuwoe Abu Dilong Angén neuwoe bak Allah, kemudian ayah Sop neuwoe bak Allah, meutalo-talo malapetaka neujok lé Allah. Nyan salah saboh janji Rasulullah, soe mantong nyang plueng daripada alim ulama, maka akan neubi bala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara laén bala nyang geujok lé Allah, neucabot keubeureukatan rezeki lé Allah, tamita na seb ngon han seb. Ci neukalon uroe nyoe péng na nyang han seb. Bak lôn na nyang ureuëng teungku hana lôn peugah plat bék dosa deungon Allah. Geukheun lé ureuëng nyan ureuëng agam, andai kata na ureuëng bi péng 10 juta malam nyoe, lé ajaran sesat kon lôn tamong ajaran sesat, lôn grob lam ajaran sesat. Nyoe ban tingkat manusia teungku. Nyang keujeuet péng cukup sulet mita péng teungku. Nyang keujeuet meunyoe taneuk peugah keu sulet memang taakui sulet, si han seb-seb. Donya cukup sulet meucupet bak tacari makan, tamita han seb, troh al-mughrib han seb sabe payah meu-utang. Tuboh kayém sakét, peunyakét di meulangganan. Beda rumoh sakét, engkau cupet, han seb kadang payah meu-utang. Bedaan tateumeung keunan u Bukét Rata, bak ma aneuk miet meunyoe roh dihetong nyoe payah neubayeue that-that keu cupet-cupet. Hana mupacok teungku, bék lé dan taneuk meung rumoh sakét. Neuakui ngon han uroe nyoe jeuet peunyum maséng-maséng keudroe teungku. Susah that bak mita péng. Nyang keuh bak akhé masa, ureuëng nyang plueng daripada amalan ulama le that-that teungku fitnah-fitnah nyang geujok lé Allah, nyang paleng rayeuk fitnah eunteuk taneuk peugah teungku adalah fitnah dajeue buta siblah. Nyoe pasti ikot teungku, han jeuet han ikot mak. Meunyoe han neupatéh peusan daripada peusan Nabi, nyoe droeneuh adalah peunghuni-peunghuni dajeue. Neukalon kiban keukuasaan dajeue buta siblah nyang geujok lé Allah, itulah merupakan cobaan yang paling berat adalah bagi umat Muhammad. Bahkan Nabi Allah Adam neuakui nyang paling brat fitnah bak akhé masa keu umat Muhammad, yaitu tipée dajeue buta siblah. Selanjutnya, kata-kata wa ta'zim dan keikraman lôn tuan yang terutama kepada Walid Bukhari sebagai pimpinan dayah beserta keluarga droeneuh nyan. Walau droeneuh nyan keudeh hana di teungoh-teungoh geutanyoe, lôn meulakée bak Allah beuneubri keuseuhatan badan kepada gurée kamoe dan gurée ureuëng droeneuh banmandum. Beuneubri keumudahan lé Allah dan beuneumudahkan segala urusan. Semoga gampông Cot Iboh nyoe beuneubri keujayaan lé Allah di masa yang akan datang. Dan yang mulia kepada Teungku Geuchik nyang meuteungku dijik deungon geutanyoe di dalam desa. Geutamong rumoh nyoe, geuteubiet rumoh jih, hareuta geuhabéh hana geukira, demi teurujut acara nyang bak malam nyang lagée nyoe rupa nyang geutanyoe idam-idamkan. Dan hana teuwasiet lom keupada ureuëng chik rohani geutanyoe Teungku Imum gampông. Mudah-mudahan ya Allah ya Tuhanku neubri keu Teungku Imum neupeumudah rezeki ya Allah, neupeuseulamat iman dunia deungon akhirat, dan neumudahkan segala urusan. Mudah-mudahan Teungku Imum kamoe seulaku ureuëng chik ék geubimbéng kamoe keupada jalan nyang ridha lé Droe. Dan hana teuwasiet lom keupada seuluruh aparatur gampông. Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, seukalian ngon keutua peumuda nyang ulôn muliakan. Dan hana teuwasiet lom keupada peumuda-peumuda, peumuda nyang ka neutem meususah payah untuk neupeugét acara bak malam nyang paleng mubahgia nyoe, dan ureuëng nyang geupeurayeuk lé Allah ka lheueh geumeujanji keu droen lé Allah, dan geutanyoe nyang peurayeuk mungken singoh na sajan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selanjutnya, kepada Bapak Muspika atawa yang mewakilinya yang na di teungoh-teungoh geutanyoe, yang sangat teristimewa dan yang paling mulia kepada seluruh pengunjung dakwah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pertemuan bak malam nyoe beujeuet keu saboh ibadat geubri lé Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, lewat lisan lôn tuan, ya Allah, neubi keuh acara bak malam nyoe beujeuet keu beureukat, ya Allah. Neubi beujeuet keu saboh iktibar udeb khususnya bagi ureuëng nyang peugah dan kepada kaum mak dan kaum ayah lewat lisan lôn, ya Allah. Neubi beujeuet keu saboh iktibar udeb, semoga kamoe mendapat ridha dan kebahagiaan Droen, ya Allah. Malam nyoe acara dengan tema yaitu memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah. Nyoe lôn neuk tanyong bak droeneuh mak, na cinta neuh mak keu Rasulullah? Teuma cinta meunyoe hana neuturi peue jeuet cinta neuh. Pat neuturi Nabi, soe nyang na turi ureuëng cot iboh Nabi Muhammad? Hana neuturi meusidroe. Teutapi pakon yakin neuh mak neupeurayeuk uroe lahé Nabi, neutem sie manok-manok nyang i teungoh keumarom pakon? Walau han deuh takalon Nabi, nyang namun beutayakin lam até, Nabi deuh geukalon teungoh geutanyoe. Nyang keujeuet Nabi dit na tingkat cinta keu geutanyoe, Nabi hana geuturi cit. Bék neujak peugah singoh, nyoe Nabi kamoe pasukan cot iboh mandum umat droen, hana geuturi Nabi ureuëng cot iboh. Bék eunteuk singoh di uroe kiamat na peugah lôn ureuëng cot iboh Nabi, na kumseulaweuet keu droen, na khauri mulod keu droen. Hana geuturi. Teutapi pat tanda-tanda umat Nabi Muhammad? Yang pertama, umat Nabi Muhammad, ureuëng nyang baca seulaweuet kepada Nabi dan ureuëng singoh putéh muka. Putéh muka, putéh gaki, nyan tanda berarti cinta geutanyoe kepada Nabi. Inan sagai geuturi. Teuma meunyoe lawét nyoe, cewek lawét nyoe, cewek dimensi, kon hana saban lagée Nabi, putéh muka, itam gaki. Nyan dimensi, kon Nabi putéh asli, deungon lagak beutôi-beutôi lagak. Nyang keujeuet meunyoe beutôi cinta keu Nabi mak lagée awak nyoe kheun cit. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta, biar saja orang lain bilang apa. Memang maulid itu benar. Nyang peubid'ah maulud biar teungak-ngak di padang mahsyar. Maulud biar teunggik-nggik di padang mahsyar. Nyai droen mak meunyoe na mak-mak gampông droen cot iboh nyang peugah maulud bid'ah. Nyang beutôi neupeugah. Nyang peugah-peugah bid'ah, bah meunan keudeh di uroe kiamat singoh teunggik-nggik lam padang mahsyar. Asli teunggik-nggik, kon pura-pura, beutôi-beutôi teunggik-nggik. Sabab Nabi watée geubangkét singoh di uroe kiamat, phon nyang utama nyang jak bak kubu Nabi adalah malaikat Jibril. Neutanyong lé Nabi Muhammad watée lheueh teuduek ateueh kubu Nabi neubangkét, neutanyong bak malaikat Jibril, "Ma hadzal yaum?" Peue uroe nyoe malaikat? Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Hadza yaumil ba'ats." Uroe nyoe uroe bangkét. Uroe nyoe uroe bangkét Jibril, nyoe Muhammad. Watée nyan kheueh neutanyong, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn ho. Nyan hana rugoe mak. Geutanyoe uroe nyoe takorban kepada Nabi, harta tahabéh. Nabi pun begitu cinta kepada geutanyoe, walaupun Nabi hantom pernah geujak keunoe u Blang Iboh, Cot Iboh. Nyan keuh bukti cinta Nabi, Teungku. Watée phon neutanyong dak meuleh, meunyoe geutanyoe, Teungku, kon peurumoh lé tatanyong, aneuëk tatanyong, tetapi Nabi, cinta Nabi luar daripada biasa. Nyang keujeuet lôn neuk peugah mantong secara singkat watée lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi lheueh lahé Nabi putra teuma nyang neuwasiet lé Nabi, nyang peurtama geuyue jaga aneuëk bak geutanyoe deungon peundidikan agama. Nyan Nabi maka neupeugah lé Nabi lam hadis, tuntut iéleumé wajéb dari ayunan hingga keu liang lahat. Tuntut iéleumé wajéb dari ayunan keu liang lahat. Nyoe mak siban cara si neupeugah bak lôn, kiban cara neupeurunoe aneuëk neuh dari ayunan hingga sampoe trok lam uruek. Jeuet neuh kiban cara neupeurunoe. Nyan hadis Nabi. Bah itanyong lé aneuëk, "Hai mak, kiban mak neupeurunoe mak geupeugah lé gurée lé Nabi dalam hadis, tuntut iéleumé wajéb dari ayunan keu liang lahat." Kiban aneuëk peurunoe teungku aneuëk lam ayôn mantong mirah meudroe jai deupue. Nyang keujeuet Nabi nyang peurtama neuajarkan keupada aneuëk adalah iéleumé. Kiban cara mak neupeurunoe aneuëk pun ban neupeurunoe keu aneuëk alé ba ta sa ju. Nyan mak droeneuh meunyoe droeneuh bangai mak, aneuëk nyoe adalah geupeugah lé teungku lé ulama-ulama, mak adalah guru peurtama bagi anaknya. Meunyoe ayah bék neuharab teungku. Ayah ladôm harlan, bu bak warong ék bak jalan. Nyang keujeuet meunyoe droeneuh hana gét akhlak mak, aneuëk nyoe binasa mak. Nyang keujeuet kheun ureuëng tuha, kiban u meunan minyeuk, kiban ma meunan aneuëk. Neukalon Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh sidroe rasul, teutapi peurumoh gobnyan sidroe nyang ureuëng han geupatéh, han geuikot Nabiullah Nuh, jeuet keupada kafé. Aneuëk Nabiullah Nuh, Kanaan pun juga ikot agama ibunya. Nyang keujeuet, nyang paleng utama menjadi guru bagi anak adalah ibu, bukan bapak. Nyang keudroe mak, nyang keujeuet ladôm watée taeu jilamé 30 manyam. Keumah meusapeue tan. Rab-rab beuo bak tameukawen, ka jeuet payah tapeugah, payah tapeugah aneuk muda, tarék garéh aneuk muda keumbali keupada janda. Han keumah lé ngon aneuk dara, janda 5 manyam ka sép, 3 manyam ka item. Nyoe 30 manyam taba jilamé, bangai, ngot, deungik-nggik, peurakeue sigoe teuk. Tamah rot ya babah lom. Nyoe nyang susah. Nyang keujeuet kon lôn neuk caci, kon lôn hina. Nyang keujeuet droeneuh neuingat saboh peusan Nabi. Mak adalah guru pertama bagi aneuk. Nyang keujeuet nyang peuyahudi aneuk, nyang peukafé aneuk, nyang peuyahudi aneuk adalah kedua orang tuanya. Nyang keujeuet kiban tapeurunoe teungku, nyang keujeuet minal mahdi dalam ayunan. Nyang keujeuet ureuëng jameun mak geumeugurée ngon ulama, geupeuturi Tuhan bak aneuk phon teungku dalam ayôn cukup lagak. Geucok aneuk maka na syariat di bumoe Aceh nyoe watée geuneuk peucicab aneuk geumeurhaban. Geumeuseulaweuet teungku. Geubaca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Taudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Taudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet, lumpah Nabi neuwoe bak Allah, tinggai Al-Qur'an deungon seulaweuet. Aneuk meupeudeb-peudeb aneuk mata mak, sabab ilôn pernah lôn jak meurhaban bak aneuk-aneuk droe. Bak aneuk droe teungku hana lôn undang ureuëng laén, kareuna ilôn pernah lôn duek hidayah keu Syekh Dike bak. Lôn cok aneuk nyang peurtama, nyang kana uroe nyoe sampoe ka dewasa, ka rayeuk, lôn pasoe lam ayôn mak watée deungoe lantunan kadang ipeugah sagai han jeuet teungku. Lôn cok aneuk beuseurta na ngon lôn padidok ayôn aneuk deungon lafai marhaban. Marhaban ya nur, ya nural aini. Marhaban jattal, jattal Husaini. Teungeut aneuk miet. Memang beutôi-beutôi teungeut. Nyang keujeuet phon lom mai Teungku nyang lulusan pesantren deungon suara takalon bak TikTok lagak-lagak su, sang meupeue ploh manyam Teungku han meukarat. Meunyoe teukeudi mai lé teunggi-tinggi peurageue sang limong manyam meuhai Teungku, keucewa teusingoh. Nyang keujeuet meunyoe mak hana berhasil didikan aneuëk, maka aneuëk nyoe di masa yang akan datang pasti musti reuloh. Maka neupeugah lé Nabi, nyang peurtama seubagian ureuëng, "Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah." Dan sebagian umat Islam berkata, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, neubri keu hasanah bagi lôn, hasanah dunia dan hasanah akhirat, dan lôn meulindong bak apui nuraka. Nyang keujeuet cara, mita cara untuk hasanah, nyang peurtama neupeugah lé ulama, 10 boh hasanah, limong boh di donya dan limong boh di akhirat. Nyang keujeuet Nabi nyang peurtama neupeugah dalam riwayatnya, dalam hadisnya, hasanah dunia yang pertama adalah ilmu. Nyang keu iéleumé nyang phon. Inoe na neujak beuet mak, na udeb beuet mak inoe. Peunoh-peunoh mak meulasah tumboh luluwa keunoe. Nyoe mak nyang keujeuet malam nyoe lôn neupeugah lé bacut teuk, nyoe lôn mak jamé keunoe. Nyang keujeuet dak peudeh-peudeh malam nyoe bék neuharap-harap lucu, berarti neudeungoe mantong bék neukubah kée inoe jong peudiyung teuk sidroe. Tajiôh kujak di Pantai Labu binéh laôt nyoe kujak teuk keunoe sidroe keunoe kubah. Ya jeulaih teungiek-ngiek ulah inoe. Nyoe nyang lôn neupeuturi nyang bahwa uroe nyoe bak. Nyang keujeuet Nabi nyang peurtama neupeusan bak geutanyoe untuk bahagia udeb dunia musti jih deungon ilmu. Meunyoe hana iéleumé Teungku reuloh. Hana patéh neukalon. Ureuëng hana iéleumé teutab reuloh. Hana bahagia udeb mulai donya sampai akhirat hana jeulaih. Ilôn pernah mak nyang keujeuet maka jih ilôn hana beuhe lôn peuviral droe bak dakwah, teuma cara keubeutulan baroesa yakin até lôn keu ureuëng Yadara TV. Watée lôn dakwah di Krueng Kiran Barôh, berarti Pidie Jaya, lantaran lôn ingat awak dayah Tusôb nyan mungken han dipeukabeh haba Teungku dan hai kokoh haba, maka lôn bi idin untuk nyang bahwa siaran langsung berarti bak acara Yadara TV. Ya, teuma nyang keujeuet watée lôn kalon bak suasana TikTok. Ureuëng meupaké sabe-sabe Islam nyoe neukalon mak. Nyoe uroe nyoe itanyoe han taturi lé teuh musoh dan kon teuh musoh hana taturi lé mak. Ureuëng Islam ceumareuet bak media saboh agama. Ureuëng Bireuen geucareuet ureuëng Aceh Utara, ureuëng Aceh Utara geucareuet ureuëng Aceh Timu. Nyang peureulée taneuk peugah saboh agama uroe nyoe taceumareuet lewat media. Ikalon lé kafé Teungku, sungguh luar biasa bahagianya hati ureuëng kafé. Karena pakon? Lôn teuingat lôn haba Abu Piah Pulo Rungkôm neuturi mak Abu Piah. Walau keudeh na haba bahasa bagi beliau gobnyan dipeugah salek buta, ilôn hana yakin lôn keu Abu Piah salek buta. Karena na seuring that-that lôn khutubah di Masjid Buluka Tubai Keurukoh, lôn jeuet keu jadwal khatib teutap. Alheuh nyan seulama neutamong Abu Piah Masjid Buluka Tubai saboh miliar teungoh sidroe geupeugöt mak hana rôh péng ureuëng laén. Alheuh nyan watée Mualem bak watée nyan na lôn Teungku Mualem trok keunan, Irwandi Yusuf trok keunan, imé lah awaknyan seumén nyang cukup ratusan seumén, neukheun lé Abu Piah, ata awak kah lôn cok limong boh, limong boh sapo. Bék keucewa. Nyang laén atra gob. Pulang keu gob, bék jok. Nyan ban berarti Abu Piah Pulo Rungkôm Teungku. Alheuh nyan mulod lagée nyoe cit Teungku. Peuduek dakwah péng geujok Teungku. Walau Abu Piah dicap sebagai jarat, ilôn meunoe sabab hana iéleumé untuk peuseusat gob. Kadang-kadang droe seusat aneuk teupeu tibang untuk peuseusat gob. Nyan Abu Piah mak, neupeugah lé Abu Piah uroe nyoe, kafé Bani Israel cukup zalim menzalimi ureuëng Islam. Ubena kafé Teungku le that-that seucara lahé ipoh ureuëng Islam deungon tanpa biadab. Teutapi Cina han ipoh. Cina leumbut that Teungku memang ipoh akidah ureuëng Aceh, cuma lewat media Teungku. Nyan ngon HP Teungku luar biasa. Hanco aneuk generasi bangsa gara-gara HP, nyoe ngon kon ayah meutuwah dan mak nyang meutuwah neupeurati keudroe bak uroe nyoe nyang teujadi di media sosial. Nyan ban nyan neukalon HP Teungku. Nyang ipeuteubiet lé Cina ram ubena raya, iék ban moto han bicah, lam ié jeuet takamera, yum HP 11 juta. Nyoe ka trok. Nyang keujeuet Abu Piah neupeugah, donya nyoe ubeuet that-that Teungku meutuwah. Berarti meunyoe tanyoe taéh gaki bulut, ubeuet donya geupeugah lé Abu Piah Pulo Rungkôb. Teuma ubena bak geutanyoe kon cukôp raya Teungku, keu bukti raya nyang bahwa u Arab geutanyoe gohlom ék tajak, han ék jak lé u Arab. Bèk ilèe jak u haji meu-umrah teuh leupah. Bèk ilèe umrah meutanoh mirah jareueng tajak. Meunyoe Banda Aceh cit hana peugah, meunyoe pih tapakat lakoe tajak lakèe rhom lam beurawang. Hana péng. Nyan nyang peureulèe neupeugah. Nyang keujeuet keubahgiaan udép nyang peurtama neupeugah lé Nabi adalah ilmu. Nyang keujeuet meunyoe deungon ileumèe mak, lé geutanyoe keubahgiaan dunia nyang geubri lé Allah, mudah tarhih udép taliku-liku dalam keuhidupan dunia, mita raseuki mudah, lôn ureueng gasien mak. Nyoe lôn neupeugah riwayat udép kon lôn bahwa neupeugah hai aneuk meutuwah bak adoe-adoe lôn, generasi-generasi lôn. Lôn ureueng paleng gasien. Alèh nyan lôn mak, lôn ureueng paleng paléh mak, lôn jak beuet ngon parang mak, hana malèe lôn peugah, leubeh malèe lôn ngon Allah. Watèe nyan teungoh maju proyek aneuk deueng. Nyoe nyang lôn neupeugah bak aneuk-aneuk muda ilèe bacut neupeugah keubutuhan ilmu dalam keuhidupan. Alèh nyan geutanggong raseuki lé Allah di na tingkat ateueh geutanyoe. Bak watèe nyan lôn woe beungoh nyan lheueh lôn panen bak proyek aneuk deueng, lheueh lôn ikot panen, lôn keureuja sigala macam, lôn woe u rumoh, lôn suet bajèe, lôn neuk manoe. Mak, berarti ayan saboh eungkôt dalam ayan dan parang saboh bak jaroe, geusikin peusieng eungkôt. Geunaseuhat lé mak, geupeugah lé mak, "Hai aneuk pulan, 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 pulet." Lôn jaweueb deungon lafai hana göt. Andai kata meuseu uroe nyoe mak hana lé ureueng chik lôn nyan, mak sunggoh meurasa keucewa. Gobnyan nyang peulahé lôn, nyang peurayeuk lôn, nyang geumudép susah, teutapi balasan lôn sidroe aneuk lagèe aneuk daruhaka. Lôn tikui lam mon, lôn crông ié mak, geucok sikin peusieng eungkôt geupeuduek bak kudok, geutarek luet bak kudok lôn, iteubiet su lam babah hana kuteunè suara. Mak, meunyoe sayang neuh keu lôn mak, neujak jok lôn bak pesantren mak. Rhot eungkôt meuhambôi peuplueng lé mie hana geupeusieng, geujak seutôt ureueng chik agam, neukheun bak abu, nyoe berarti sigam ilakèe yue jak jok beuet bak droe, geupeubloe saboh leumo bak watèe nyan boh goh ubé raya deungon hareuga 7 juta bak. Uroe Senin lôn kheun, uroe Lasa beulanja, uroe Rabu geupeusijuek, uroe Hamèh jak intat u pesantren, nyang lôn jak beuet bak pesantren Jeunieb bak dayah Abu Dileue, nan beuliau Teungku Haji Abdul Samad bin Teungku Muzajini, Allahummaghfir lahu. Nyan inan lôn jak beuet bak. Nyang keujeuet di saat nyan Teungku lôn teubiet saboh gampông peuet. Di antara peuet droe lôn nyang paleng gasien, ureueng laén 500 ribèe geukirém péng sibuleuen, ilôn 200 ribèe kareuna lôn ureueng chik ureueng boh adok bak. Hingga ikheun lé keuluwarga, wali-wali daripada adoe ayah, nyang meunyoe nyan sigam nyan tajak jok bak beuet aneuk boh péng jeuet, rugoe leumo-leumo hana iwoe yub. Nyan lheueh wab haba nyan Teungku ék kudong dayah, thon keudua hana kuwoe. Nyan mungken saboh beureukat cit haba nyan. Teutapi uroe nyoe Teungku, nyang peuet nyan jak beuet, na nyang jak u Malaya, na nyang jak u Sabang, na nyang jak keunoe, na nyang jak keudeh. Teutapi keumewahan keuhidupan mak leubeh daripada awaknyan. Awaknyan imita péng ipoh seumpom, ilôn biasa mantong. Rezeki geutanggong lé Allah. Nyang keujeuet yakin lôn ata nyan mak watèe lôn siat lôn dalami. Nyang keujeuet kunci keubeurhasilan neupeugah lé Rasulullah, nyang peurtama ilmu, meunyoe hana ilmu, donya ngon akhirat reuloh mak. Han patéh jeuet neupeurati keuhidupan. Nyoe awak nyoe bandum-bandum Teungku Honda, Honda bro. Kon nyoe kon lôn neuk peugah keu teukabo mak. Geubukti lé Allah yakin, ureueng jak beuet, ureueng seumeubeuet, ureueng jak beuet, ureueng deungoe beuet, berarti geupeuhareuem deuk lé Allah. Nyang keujeuet ilôn hana deuk. Ilôn kubreuh meulimong hana susah, pane susah bu kai rumoh gob. Undang bak khauri tu. Alèh nyan peusijuek moto gob ijok seudeukah, peusijuek bot gob ijok seudeukah, nyan nyang beutôi boh seudeukah. Nah, bèk lagèe aneuk muda hana bapak kai peugah boh seudeukah, nyan nyang boh seudeukah. Peusijuek moto boh seudeukah. Peusijuek bot boh seudeukah. Nyoe boh seudeukah aneuk muda lawét nyoe berarti abéh peue-peue nyang na sapu tan. Nya, nyang keujeuet nyoe kon lôn caci nyang peureulée neupeugah, nyang geukira ureuëng lé Allah dalam dunia cuma lhée droe ureuëng. Nyang peurtama gurée, ureuëng seumeubeuet. Nyang keudua, ureuëng jak beuet u dayah. Nyang keulhée, ureuëng deungoe beuet mak droeneuh sigoe minggu sigoe neujak beuet. Nyang laén daripada nyan hamajum hamaji, yaitu keurimue bak punggong leumo. Nyan ka hana yum, mak. Hana yum teuma. Nyang keujeuet maka jih droeneuh mak gurée nyang peurtama dalam didikan aneuk di masa nyang akan datang. Meunyoe droeneuh hana gét mak, sama deungon nyoe aneuk nyoe jauh keumungkinan gét. Hana lôn seubot mak, na nyang aneuk keuturonan ulama mak, keunong sabu-sabu. Peue hana gét mai, wallahu a'lam, ilôn hana kuteupue. Nyang peureulée lôn neupeugah, di Aceh Utara na alim ulama Allah, ulama karismatik Aceh, aneuk gobnyan berarti keunong sabé. Nyang keujeuet maka geupeugah lé Allah, berarti syeuruga sidroe aneuk di yup tapak gaki mak, hana geupeugah yup tapak gaki ayah. Nyang keujeuet droeneuh nyang rayeuk martabat mak, tingkat droeneuh mak lhée tingkat, kamoe agam saboh tingkat. Nyang keujeuet nyoe tan reuncana tabalek keureuja sigoe ayah han keumah tanyoe. Jra teumulai kuwak manok taseumike keu péng breueh pat tacok. Syeuruga yup tapak peurumoh, bukai tanyoe tapak tan. Nyang keujeuet aneuk, maka jih ladôm-ladôm brat, meunyoe ma hana gét, aneuk nyoe pun hana gét. Iyup tapak droeneuh mak. Nyang keujeuet meunyoe kheun dalam kasidah, "Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah." Geubandeng ngon kamoe ayah mak, rayeuk deurajat droeneuh. Maka jih mak droeneuh utama lé geutanyoe agam mita peurumoh nyang na iéleumé agama. Meunyoe hana, aneuk nyoe han jeuet keupada aneuk nyang saleh. Nyan tanyoe kon meunan, meunyoe inoe le taeu teungku, mita dara barô cit le bak apé jana meujeulaih. Teungku gigi cit pih hana teumeung tarék nafah poh 1 malam, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ka ureuëng pagi. I teungku imum, kadang-kadang barô lheueh lagée nyang geukeureuja, makna jih berarti barô geuwoe bak damé ureuëng, poh 11 malam ka trok ureuëng laén. Ka ureuëng teumaleuek teuma. Glue ulée nyang keujeuet, meunyoe na peugah han glue ulée, ilôn ka lôn duek imum, 5 thon lôn duek keu imum. Walau hana lôn keureuja keudeh, kana lôn peugah, lôn seuring lôn jak-jak. Teutapi ka lheueh peureunah lôn duek keu imum mak, susah that-that. Nyang keujeuet ureuëng agam, meunyoe ureuëng agam bak neuharab bak kamoe hana, teutapi tanggong jaweueb kamoe luar biasa rayeuk. Nyoe rot noe sagai keuleumahan geutanyoe, leumoh kamoe agam mak nyang keunyoe. Dak keudi tapeugah sibak agam meunyoe rot noe leumoh. Ureuëng droeneuh mak meuseulakon hana seumayang. Ék dosa teungku ilôn meunyoe kukadam han. Walaupun geupeugah meunyoe ureuëng nyang hana seumayang bui dak bui uem ju hana peue-peue. Nyoe bék beungéh ureuëng agam tu, bék ka teupeubengéh droen keu keng, ka abéh ho teumeuwot. Memang lagée nyan bahasa kitab. Jeuet teungku buka kitab Ianah. Bermula hewan-hewan yang hana terhormat. Nyoe bék neupeusalah lôn tu. Bermula hewan-hewan yang hana terhormat, nyang haleue darah takoh takue, nyang peurtama kalbul aqur, asée pungo. Nyan asée pungo, haleue darah, berarti jeuet koh takue. Asée peulacak, han jeuet. Asée Nabiullah Ibrahim han jeuet poh-poh. Asée pungo, asée pageue jeuet tak han desya. Walaupun lahé Nabi rahmatan lil alamin, tetapi kalbul aqur jeuet poh. Nyang keudua, kafé harbi Israel. Nyan darah-darah jeuet tajép teungku, haleue darah tajép. Lôn peugah ringkah, nyang keulhée tarikus salah, ureuëng hana sembayang. Nyan mah. Nyang keujeuet ladôm ureueng inong nyang jak beuet susah, teuoh han takadam lakoe, takadam geupeugah lam kitab lagèe taéh ngon bui. Nyan éh ju na peue-peue. Meuseu watèe neurhah bajèe, neuniet lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe teungoh kurhah bajèe bui nyoe 2025, bèk lé jeuet keu bui, beujeuet keu ureueng." Doa droe mak mustajabah keu lakoe. Meunyoe doa aneuk, doa ma keu aneuk mustajabah tanpa dinding penghijab. Doa droe neumak keu lakoe juga hana dinding penghijab. Nyang keujeuet meunyoe lakoe neumak geubeuet tapak i rumoh, beuti droe neunileueng paleuet neumeulakèe bak Allah. Doa droe neumak, alèh nyan keistimewaan droe neumak keu ureueng lakoe, meunyoe neuteuoh tueng até mak, cukup seunang ureueng agam mak. Hana teurasa dak hék lam tarek uroe, peulom leubeh-leubeh jauh kon ka lheueh tasambot deungon gaséh sayang, peurhatian nyang beugitu indah. Sang ureueng agam dak abéh syok-syok geuh, hana peue-peue mak. Nyan tabiat kamoe agam, nyoe keuleumahan meupeugah, nyoe droeneuh mak beucarông neubacut. Nyoe kamoe peugah konteks ureueng agam, dak ureueng di Aceh Utara bak lôn hana jiôh beda sifeuet ureueng agam nyang na di Cot Iboh Bireuen nyoe. Nyang ilôn mak tingkat peugah ikheun mantong na hék neupat neuwoe teungku. Bak ilôn hana lôn bi kheun Abi teungku bak aneuk miet, yo lôn ka bi watèe ihôi lé Abi sama-sama kujak hanjeuet. Nyang kutakot gara-gara Abi lalang nuraka ka maté teungku. Nyang keujeuet ilôn lôn yue hôi ayah bak aneuk. Watèe isapa lé ureueng inong deungon nada nyang paleng indah, tawoe nyang beugitu hék jula malam teungku, sang-sang watèe na péng 2 juta, bak 2 juta roh mujok ureueng inong sapeue dan ingat lé. Nyoe watèe tawoe di muka lagèe boh kruet. Nyang keujeuet watèe lakoe neumak iwoe bèk neutanyong pat neuwoe. Nyoe neueu lakoe neuka lagèe honda busyore ka itubie reuôh ka geuluwö geuh. Neucok ija neulhap. An nyan meunyoe neutanyong bang phon alang payah lôn peugöt ié teh bang, ataupun ié hangat bang, ataupun cup bang, ataupun ayah. Nyoe kon teudawa pat woe. Hai kuwoe keudè, peubuet ni keudè, ngon soe neuduek, peue neupeugöt, peue neupajoh. Teuma na teuk peue pajoh, pajoh ma kah. Oh, bèk mama that neutek ma droe nyan ujong buet teuk. Mangka pakai preh. Nyang keunyan, nyang keujeuet, nyang peureulèe lé geutanyoe ilmu dalam keuhidupan siuroe demi siuroe, mendidik aneuk neupeugah lé Rasulullah, nyang peu-Yahudi aneuk, nyang peu-Nasrani aneuk adalah kedua ibu bapaknya. Kon kafé teungku. Ma ngon ayah nyang peu-Yahudi aneuk, mak ngon ayah nyang jeuet keu Nasrani aneuk. Nyang keujeuet mak tanggong jaweueb sidroe ayah keupada aneuk. Droeneuh mak, keukurangan droeneuh kadam lakoe keucuali nyang hanjeuet lakoe nyang hana irah ié nyang hanjeuet. Nyan meuseudeukeuh hana tem kadam geutaleuek ka keu geutaleuek nyan hanjeuet kadam desya teuh. Meunyoe idengkat hana geuseumayang, hana geupuasa, tagun jubu hana peue-peue. Kadang-kadang teuk meunyoe aneuk peugah, "Hai ayah, droeneuh ka rayeuk aneuk miet, aneuk dara, keupeue ilèe han tem seumayang pulan pulen? Hai ka na seunang ngon kèe mantong." Nyan meunyoe pih neupeugah geutaleuek, nyan hana wajéb peugah. Desya droeneuh geutanggong lé ureueng agam, desya ureueng agam hana neutanggong lé droeneuh. Nyang rot nan sagai droeneuh mudah. Nyang keujeuet bèk meunan cit walaupun hana seumayang bèk neukheun barangkapeue ma. Sabab di ureueng agam nyoe na keuleubehan dan na keukurangan mak. Nyang ladôm neukalon na aneuk dara watèe jak beuet u dayah, siat ka masyhur, ka itamong Iblih rajah lé. Ka di ureueng meuraja, di dukon meuraja, "Ôn sigiring-giring pucôk labu ék lawan mega," nyang ka gumlai. "Pucôk labu ék lawan mega kayée u langèt, kupeugantoe ka tôn u bumoe, beuti kupeuduek geulawa. Meunyoe ka duek lam glé, pajoh keu lé rimong, ka plueng lam krueng, imomoh keu lé buya." Nyan watèe lheueh meukawen hana lé payah rajah. Jih kamoe agam, dah hanjeuet keu peulaén, tingkat Iblih gadôh bak droe ka jeuet. Nyang gara-gara neumeukawen hana payah rajah lé, ka jeuet. Kamoe ureueng agam hana peulaén, tingkat Iblih yo keu kamoe mantong, ka jeuet. Ngon gara-gara nyoe hana payah tatamong lé kanangon. Nyang keujeuet, masyru' di dayah teungku, ladôm kon masyru' keu peue-peue laén hai lé dong di dayah. Lôn na lôn seumeubeuet cit. Teujadi bak aneuk kumon droe teungku, watèe peulheueh u laôt iplueng. Sabe-sabe masyru'. Peugah bak ayah, "Cibèk droe tiga peulheueh ju." Watèe peulheueh nyan kamoe teungoh ju darat keunoe. Gohlom trok kamoe keunoe labée gasui awai jiplueng keudéh u darat. Hai jipeubuhuk droe lam laôt. Lheueh meukawen kana aneuk-aneuk hantom masyru' lé meusigoe pih. Nyan yoi diblih keu ureueng agam yoi pulo nyang kuat-kuat cuma tu tibrak yoi. Nyang keujeuet bèk ilèe nyang droeneuh mak, Iblih yoi keu kamoe agam. Setidak jih kamoe dak hanjeuet keu peumimpin nyang adé nyang hana seumbahyang. Ét yo Iblih mantong ka alhamdulillah. Nyoe salah saboh nyang neupeugah lé Rasulullah, nyang peu-Yahudi aneuk, nyang peu-Majusi aneuk adalah kedua ibu bapaknya. Maka Rasulullah lewat lahé meugunoe neupeugah rahmatan lil alamin, nyoe keuh nyoe mak rahmat bansigom donya. Deungon lewat lahé Nabi Muhammad, alèh nyan na ureueng nyang peugah dikheun ureueng nyang sesat sidroe ulama Allah nyang meugah Teungku bak Abu Piah pernah neupeuteubiet su Teungku zahir Allah bak Muhammad. Nyang keujeuet ureueng salah geudeungoe Teungku. Lahé ngon zahir jiôh beda makna jih. Lahé Allah, zahir Allah. Zahir Allah bak Muhammad, berarti deungon beureukat Nabi Muhammad geutanyoe taturi Allah. Ya, mak, nyang keujeuet ureueng ubit u jameun-jameun uroe jih cara geupeutak teh aneuk, cara geupeurunoe ai tikeuet keu aneuk, ai tikeuet 50. Ilôn teumasuk maklum mantong lagèe nyan cara geupeurunoe mak, lagak that-that deungon suara geulagak. Geuduek watèe woe beuet-beuet mantong ubit umu 7 thon, hanya jeuet kakheun nikah cit kakheun neuk sigoe ai tikeuet 50 lagèe mak kheun. Amma ba'du, deungoe laju lôn poladam, sifeuet 20 meurunoe beurôk aneuk Islam. Soe nyang hanjeuet hai Teungku cun sifeuet 20, uroe akhirat bak hadarat sahoe harôh. Peurtama phon harta wujud cit na Tuhan, keudua kidam ka awai na kon dilèe tan, keulhèe baqa wajéb keukai Allah sabé dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadits teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Teuma keulimong qiyamuhu bila peusé, hana meuhajat teumpat duek deungon teumpat éh. Teuma nyang keunam wahdaniyah leumeusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Ék jeuet mak meuteulagèe nyan peurunoe aneuk sang paha hana halahi sang. Nyan mak, nyan beuneuyakin ngon hana neuyakin mak. Nyan adalah titel cara ureueng awai geupeurunoe aneuk. Teutapi uroe nyoe mak geutanyoe meunyoe hanjeuet ata nyan bèk neutanyong cit bak aneuk, takot tanyong bak droe nanti. Di mai la ra'du ayah la barku. Mai hana jiteupeue reudôk, di ayah hana jiteupeue geulanteue. Nyoe meunyoe jinoe cit hana lé Teungku. Ilôn pernah lôn peugah dalam watèe lôn ajak ureueng keubaikan Teungku. Lôn kheun bak aneuk muda nyang mabôk-mabôk, bahkan ilôn ureueng mabôk lôn meungon Teungku. Na nyang ladôm ureueng mabôk galak walau droe mabôk teutapi keu geutanyoe sayang. Watèe nyang saboh nyang ureueng nyang hamé eu, lôn peugah hai nyang kajak u meuseujid keudéh ka seumayang keudéh, nyan dub geubi bala lé Allah. Teuma ureueng nyang jak u meuseujid keunong cit bala keuh. Nyang ka hana jaweueb lé, bang. Nyang jak u meuseujid keunong bala, nyang seumayang geubi bala lé Allah keuh. Teuma pat cit beda ngon kèe nyang hana seumayang ipeugah. Neujak ju droeneuh keudéh u meuseujid ngon neujak seumayang ngat timoh keu panji lam punggong neuh. Nyoe bahasa aneuk muda Teungku. Kon aneuk muda cot iboh nyoe bak lôn inoe hom Teungku hantom na teuoh aneuk muda. Tapi bak lôn jaweueb ngon lisan nyang paséh, neujak ju droeneuh Teungku mangat timoh keu panji lam punggong teuh. Teuma meunyoe timoh pih keu panji lam punggong, iban neujak hai payong lam libot, jeuet tajak. Nyang keujeuet meukeuleueh aju ikheun mantong. Nyoe titel-titel generasi Islam mak. Nyoe aneuk droeneuh meunyoe hana bimbingan agama singoh mak neupeugét dalam kitab, aneuk nyan geubangkét singoh lé Allah Taala ukée lagée ukée singa, igoe lagée ukée igoe singa, nyan aneuk nyan soe piep droeneuh mak singoh lam syeuruga. droeneuh teungoh bahagia dalam syeuruga, aneuëk nyan teungoh itarek droeneuh dalam syeuruga, ipeulôp sapat ngon jih dalam nuraka Allah. Oi lôn teungku, na keuh ôm nyoe na neuyue jeuet. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Malaikat hantom teungeut nyan, malaikat kiraman katibin hana teungeut neuh sebagai saksi meunyoe na neuyue neujok bak pendidikan agama, nyan aneuëk droeneuh terlepas deungon Allah. Nyang keujeuet na beuet dalam gampông lagée contoh Teungku Walid Bukhari, neujak jok aneuëk bak dayah, neusayang keu teungku nyang seumeubeuet kareuna hék that-that bak seumeubeuet teungku. Ilôn teungku lôn peugah seucara terang, meunyoe aneuëk miet aléh ba han lôn tem seumeubeuet hai. Susah that-that seumeubeuet aneuëk miet. Peugah watée tamusu hai, ka beuet ju buka iem. Imubu juga raya anak ko anak ikun alé ateueh baré a nun teuh baré na keu ipomi keu baré ko ing kuntum. Ha, lagi ai beuet. Nyang laén nyang likot nyan teungku kai peugah laén teungku, teungku. Ina siri geuti aneuëk kreh leuh. Nyang jai likot nyan teungku, teungku Muhammad Alif nyoe ka icok kopi along ka iboh. Nyang ladôm teungku kuatong iek siat boh. Jeuet jak bak trép-trép, ijak bak kulah teungku icuwéng-wéng krang, iwéng-wéng krang tham patak ka ipoh iek teuh bajée. Watée raya hai peujeuet bulu keu ikah, rubah keu teungku. Malam singoh ipeugét lom lagée nyan. Bék, bék lé ka treun beuting nyang ka tapeugah. Sakét that-that teungku. Dak sakét bék treun, mantong kutoh inoe. Toh jih inan bék toh. Mana neujak droe, mana arah tika nyan hana. Nyang keujeuet sama deungon tika payah darah, meunyoe tapeurui poh teungku sama deungon aneuëk nyan payah tapoh. Lôn tanyong bak droe teuma. Nyoe meunyoe masa ilôn lôn jak beuet awai teungku, lôn meulakée bak Allah, bak malam nyoe deungon beureukat lôn peurayeuk uroe lahé Nabi, lôn na geutot lé gurée kareuna meulanggar peuraturan mantong parot bak weueh jaroe bak. Tutong rukok lé geupeureugang lagée nyoe geugilhô ngon aki lé teungku mak. Bék daan lôn lapor bak polisi bak mak sampoe uroe nyoe hana geuteupeue mak. Hana lôn peugah. Teutapi meunyoe uroe nyoe tapeugét lagée nyan teungku, nyan trok langsong bandum-bandum, berarti trok bak Kapolsek iba peukara lé ureuëng chik. Nyoe lôn neutanyong bak droeneuh mak, meuseu di nan aneuëk neuh teungku teungoh neuseumanoe, lheueh neuseumanoe, ibalek-balek lam abée. Teungoh ibalek-balek lam abée, adoe ka ituek, ka iramah ék adoe. Alèh nyan lheueh ramah ék adoe itamong lom imat ija nyang ka lheueh neulipat. Nyan meunyoe di nan ék neupoh mak. Jijaweueb igoe ék neupoh. Neupoh iba neupoh. Neukab igoe bit-bit aneuëk paléh. Jineukab igoe-igoe, apalagi teutapi kamoe hana teungku deungon keulembutan meuneurima aneuëk droeneuh, peue mantong nyang neubeuet, peue mantong nyang neujak jok kamoe teurimong teungku. Mungken kamoe upah nyang seumeubeuet nyoe adalah junudullah, teuntra daripada teuntra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tacok nyang keujeuet seumeubeuet inoe donya, cok pahala u akhirat singoh. Teuma na ikhlas ngon hana ikhlas teungku, nyang keujeuet nyan teugantung bak droeneuh. Droeneuh masyarakat jeuet neukalon ateueh gurée, ateueh wajah gurée neuh. Peue gurée droeneuh ikhlaskah geuseumeubeuet atawa hana, droeneuh jeuet neunilai ateueh pribadi droeneuh maséng-maséng. Neuteuoh nilai mak. Nyang keujeuet, meunyoe taneuk ukur ureuëng gét mak, bék watée beungéh, bék watée mangat deumon bu mak. Meunyoe teungoh mangat deumon bu, mandum ureuëng gét. Nyan meuseulagée bunoe uroe khauri mulod, nyan geuchik-geuchik, jempol, teungku imum beutôi, ketua pemuda beutôi, sie leumo. Nyan meunyoe teungoh lagée nyan mandum gét ureuëng teungku. Watée ilhab ureuëng teungku nyan sibat. Siap na masalah, kadang-kadang lam bak padé teungku, bak dawa Ateueng Blang, bak dawa Lampôh, bak dawa Pulaén, nyan inan tatanda gét ngon hana gét teungku, siban watée ilhab. Peue lagée asée pungo watée ilhab. Bék neunilai ureuëng gét kareuna geupiah ateueh ulée, geulhat rida ateueh bahô kon. Bék na pike ureuëng malém teungku tamong syeuruga. Uroe nyoe ureuëng malém hana meucéh malém tamong syeuruga, hana payah kaya tamong syeuruga, hana payah gasien, hana payah teuga teungku. Tamong syeuruga, perbuatlah kebaikan ubena kuasa. Nyan ureuëng tamong syeuruga teungku. Bèk neupiké droen ulama tamong syeuruga. Keu bukti nyang bahwa Teungku, tamong nuraka nyoe kon ureuëng bangsat, mantong teupang-pang dalam seujarah Islam, Syekh Bar'am, Syekh Barkisah, malaikat Harut dan Marut mantong uroe nyoe dalam adeueb Allah. Syekh Barkisah, Syekh Bal'am teubiet lam bumoe, yakhruju minad dunya bighairi iman. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Nyang keujeuet bèk bacut malém Teungku bangga bèk ngon ileumèe, bangga bèk ngon ibadat, nyan geupeutamong nuraka lé Allah. Nyang keujeuet nilai ureuëng göt Teungku kon bak pakaian, teutapi dari beutuk. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe keu göt mak, lôn himbau lhèe boh peukara. Nyang peurtama nyang harôh talakukan. Nyang peurtama, lam gampông jaga lisan, bèk menyakiti hati orang lain, apakah dari perbuatan atawa bak lisan. Bèk tanyoe asai peugah haba cit meugeunyi ujong gob sabe. Nyang keudua, tahan disakiti, belajar bertahan untuk disakiti. Geutanyoe peubuet keubaikan Teungku, walau dicaci, walau dihina, teutap peubuet keubaikan. Meuseu nyoe meu'ah cakap lôn peugah, Teungku Imum kon lôn peurunoe ureuëng tuha, tuha neuh. Droen Teungku Imum, sinoe na padub boh kaka nyang hamé eu droeneuh. Nyan ban jak peugah bak undangan, boh maté mai, boh maté ayah, gohlom abéh su beukatok droeneuh bak teumpat jeunazah nyan. Nyan droeneuh Teungku Imum geujok makam nyang ula lé Allah Subhanahu wa Taala, kareuna droeneuh na tipe tahan disakiti. Nyan. Tang meunyoe inoe hana, Teungku. Meunyoe roh tapeugah pulom na ureuëng peujoh-joh nyang ka kupatéh keu droe Teungku Imum. Nyan di nan peue nyang teusok ikheun neujak lom keunan. Nyan keu ureuëng peujoh-joh nyan neusok sigoe Teungku Imum bipo labeuk. Tahan disakiti. Nyan ban lé Nabi neupeugah, teutapi uroe nyoe nyang Nabi peugah banmandum hana lé, mungken kareuna geutanyoe ka tapeujiôh droe teuh daripada alim ulama, ileumèe han tatueng lé, dan ulama le that-that ka neuwoe bak Allah, nyoe mungken salah saboh donya geuneuk peuseupôt lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh aneuk nyoe singoh mak nyang lagèe nyang peugah bunoe. Ukèe lagèe ukèe singoh ipriek na singoh. Nyang keujeuet uroe nyoe jok aneuk bak peundidikan agama, sigohlom mak geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet ureuëng nyang gèt, hana gèt, maka jih teugantung daripada keualimannya. Nyoe meunyoe hana patéh keu bukti besar lôn peugah, ureuëng gèt hanjeuet tanilai bak peurbuatan gèt nyan, Teungku, seucara pakaian gèt nyan, neu lôn peugah. Meuseucontoh nyang bahgia, Nabi Musa nibak Rabbi, bun Fir'aun nyang peulihara, akhé masa jeuet keu nabi. Bun Fir'aun nyang peulihara, akhé masa jeuet keu nabi. Nabiullah Musa, Teungku, Fir'aun peulara. 30 thon geupajoh bu Fir'aun, teutapi Nabiullah Musa hanjeuet keu Fir'aun. Meuseucontoh nyang ceulaka, jih si Musa, si Samiri, bun Jibrail nyang peulihara, akhé masa jeuet keu Yahudi. Bun Jibrail nyang peulihara, akhé masa jeuet keu Yahudi. Jibrail nyang ba wahyu, perbuatan malaikat Jibril untuk menyampaikan wahyu. Tetapi Musa Samiri geudidik lé Jibrail setiap saat na dalam genggaman, dalam kawalan Nabiullah malaikat Jibril, tetapi akhirnya Allah memutuskan Musa Samiri menjadi seorang Yahudi. Nyang peureulée tacok keusimpulan mak, padahai nyang yakin ureuëng keu Nabiullah Musa nyang jeuet keu Yahudi, tetapi Allah neubalek fakta nyang dididik oleh malaikat Jibril menjadi seorang Yahudi. Nyang keujeuet bék neuikot bak pakaian mak, nyang keujeuet bak até mak, tamong syeuruga mak kon kareuna keualimannya, tamong syeuruga kon kareuna ibadahnya, tamong syeuruga kon kareuna keauliaannya, tetapi tamong syeuruga Allah deungon ridha daripada ridha Allah Subhanahu wa Taala. Jalan menuju ridha Allah yang pertama adalah ilmu, salah satunya tu. Nyang keujeuet nyang pertama nyang peureulée tabeuet ileumé fiqah. Bék buet teusalah sabe lam jahé, Teungku. Nyang ka jeuet tapeugah teuk tanyoe, sabe tameudoa keu aneuëk beumudah raseuki, seumbahyang hana paih, Teungku. Nyang ka jeuet meunyoe amal nyang paleng peurtama geupareksa lé Allah adalah seumbahyang. Meunyoe beutôi seumbahyang, Teungku, maka ibadat nyang laén mandum geuteurimong lé Allah. Meunyoe seumbahyang hana beutôi, meusapeue ibadat han geuteurimong, Teungku. Na neumeuseudeukah, na neumeunyoe, na pulan, na pulen, segala macam, meunyoe hana paih seumbahyang, ibadat laén ditundakan oleh Allah, han geutueng, Teungku. Seumbahyang nyang peurtama diproses lé Allah. Watée geutanyong singoh lé Allah, nyang ka jeuet meunyoe maté ureuëng hana seumbahyang, kareuna nyan rahmatan lil alamin Nabi Muhammad nyang tapeurayeuk bak malam nyoe. Geumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, meunyoe umat lôn neuadeueb, ya Allah, bék neuadeueb inoe donya, ya Allah." Seandai kata mak hana geuteurimong doa Nabi Muhammad, meunyoe roh maté ayah, teukadang ayah nyang hana seumbahyang, watée geujak Teungku Imum, Teungku geujak seumanoe, ban geubuka dalam beunaleuet, ban geukalon bui, masya Allah. Teuma meunyoe ayah teuh bui mak malée teuh, malée that-that. Ban geusalop bui, teutapi lantaran sayang Nabi keupada geutanyoe neumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, bék neuadeueb umat lôn di donya, teutapi neuadeueb umat lôn singoh di akhirat, ya Allah." Maka jih nyang ka jeuet ureuëng maté, Teungku, nyang na, nyang neupeugah na dua macam maté. Nyang saboh manyét watée maté, adak jeuet beubagah-bagah, Teungku, tatanom dalam kuburan pakon. Watée geuéh lam kubu mak, nyan deuh bak ulée, bahkan geukheun lé Allah, "Wahai malaikat, nyoe hamba lôn," geukheun lé Allah. Watée geukheun lé Allah, "Nyoe hamba lôn," malaikat sibok, Teungku, geujak cok bau-bauan dalam syeuruga, wangi-wangian dan teumpat kaso-kaso nyang empuk geupeutamong dalam kuburan. Maka lé geutanyoe maté nyang su'il khatimah, geutanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Nyan bak ulée geutanyoe mak tumboh dalam syeuruga geubuka lé Allah. Bèe meuhanggui-hanggui, nyang ka jeuet keu ureuëng ladôm nyang maté, beubagah-bagah geulakée teumpat dalam kuburan han geubri treb. Nyang ka jeuet tameudoa lé geutanyoe, "Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, neupeugét kubu mak lôn, ya Allah, saboh kubon bak kubon syeuruga, dan bèk neupeugét kubu ureuëng chik kamoe, ya Allah, saboh lubang bak lubang apui nuraka. Manyét nyang hana seumbahyang, nyang hana ibadat, Teungku, meuadak jeuet bèk tamong-tamong dalam kubu, kareuna pakon? Hufratun min hufarin niran, saboh lubang bak lubang apui nuraka. Hana soe bantu mak, nyang ka jeuet nyang bantu banmandum adalah ileumèe. Nyoe neupeugah lé Nabi. Alheuh nyan neupeugah lom lé Rasulullah, lé geutanyoe mak meunyoe peureulèe keubahgiaan udép, sampoe maté akhirat hasanah dunia dan hasanah akhirat. Watèe maté mak meunyoe lé geutanyoe bak adeueb kubu han meurumpok mak, fitnah kubu, adeueb kubu insya Allah han meurumpok mak. Meunyoe fitnah kubu han lewat, adeueb kubu nyan mak han jeuet tabayangkan, luar daripada biasa, han glah-glah. Na neuturi mak fitnah kubu? Na saban mak fitnah kubu ngon adeueb kubu? Hana saban. Nyang geukheun fitnah kubu, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Teuma meuseu teukeudi mak hana neuseumbahyang, ék neuturi Tuhan. Nyang keupeureulee tadidik bak uroe nyoe geutanyoe nyang ka tuha-tuha tajak beuet, nyang muda-muda peureulée jak beuet. Mangat taturi nyang keu, meunyoe man rabbuka han glah, man rabbuka sabe-sabe han glah sampai kiamat donya satu pertanyaan, man rabbuka, toh Tuhan gata? Han jeuet tajaweueb sampai uroe kiamat mak nyan geutanyoe. Aneuk nyan meunyoe teukeudi man rabbuka, wa ma nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma ikhwanuka, berarti nyan adeueb kubu han meurumpok teungku. Allah sebagai saksi neukheun bak geutanyoe, nyan adalah hamba daripada hamba lôn. Nyan bak geukheun hamba, aman taéh lam kubu teungku, hana sapeue-sapeue. Nyang keujeuet bak malam nyoe teungku, tapeurayeuk uroe lahé Nabi supaya tacok rahmatan lil alamin, jeuet keu rahmat bansigom donya teungku. Nyang keu salah satunya mangat jeuet keu rahmat deungon yaitu ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang pertama bak kelahiran Nabi nyang geutuntut yue didik bak geutanyoe aneuk deungon didikan agama. Meunyoe hana agama, aneuëk nyan singoh akan menjadi jeuet keupada, yaitu lubang dan beunih-beunih daripada api neuraka. Nyang keujeuet singoh aneuëk hana pat tatulông. Dan ka lheueh, meunyoe ka lheueh neupeuingat neujok bak peundidikan agama, nyoe droeneuh glah deungon Allah, malaikat kiraman katibin. Lheueh neutham aneuëk kajak beuet. Dan uroe nyoe neupeugah ngon jeuet dak ikheun singoh, "Bantu, euma bantu, lupa raya hu apui nuraka. Wahé aneuëk, hanjeuet ma bantu, kah toke sabu masalah donya. Wahé aneuëk, hanjeuet ma bantu, na kapiem sabu masalah donya." Tulông, euma, tulông, lupa tutong apui nuraka. Wahé aneuëk, hanjeuet ma tulông, na kapiem bangkong masalah donya. Wahé aneuëk, hanjeuet ma tulông, na kapiem bangkong masalah donya. Nyoe bak nyang keujeuet maka uroe nyoe bunoe bak watée nyoe peugah, sigohlom lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad, sigohlom lahé Nabi Muhammad dan nyoe peugah teungku kekhilafan Muhammad, akhlak Nabi. Nyang peurtama lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Nyang keudua wa utammima makarimal akhlak. Nabi nyang peurtama lahé Nabi jeuet keu rahmatan lil alamin, teuh rahmatan lil alamin. Nyang peurtama mak geuyue tuntot iéleumé bak geutanyoe dan geuyue bi arahan keupada aneuëk teuntang iéleumé agama Allah. Nyang keudua, lahé Nabi neuangkat deurajat-deurajat, yaitu nyang peurtama deurajat droeneuh mak. Deurajat droeneuh mak geuangkat nyang beurokon teumasok Saidina Umar, ureuëng nyang paleng bijaksana dan khalifah. Pernah geutanom aneuëk udeb-udeb pakaian nyang beugitu lagak, ikheun lé aneuëk watée geupasoe lam uruek, "Hai ayah, keupeue neupoh lôn ayah? Hana sayang neuh keu lôn ayah, lôn sidroe saboh aneuëk seumata wayang ayah, keupeue neupoh lôn udeb-udeb?" Kareuna adat nyang bak watée nyan udeb teungku, asai lahé aneuëk inong na ureuëng meumé teungku palang, meunyoe lahé aneuëk inong poh udeb-udeb. Nyan dub biadab jahiliyah. Nyan dub biadab ka jahiliyah, teutapi deungon lahé Nabi Muhammad neuangkat deurajat droeneuh mak sampoe bak uroe nyoe teungku, kamoe agam nyang muda-muda nyang gohlom kawen payah sée u binéh, watée jilamé geupeugah tajak ba seulangké, 25 manyam kali 4 juta simanyam. Nyan martabat droeneuh mak. Nyang keujeuet droeneuh mak beuleu neumeuseulaweuet keu Nabi. Beuleu that-that meuseulaweuet keu Nabi. Nyang keujeuet geupeugah idéh mandum meunoe, "Man jama'a li maulidin Nabi," soe mantong nyang peusaho ureuëng, teuntée saja bak geusyik teungku imum geuhôi droeneuh meulasah. Jak u meulasah keupeue tujuan taduek rapat, taduek rapat keu khauri maulud. Au ahya ta'aman, dan neupeugét khanduri ka lheueh bunoe uroe. Wa aghla makanan, dan neuseudia teumpat nyang lagée nyoe lagak ka lheueh neulakukan. Sara sababan li qiraati maulidin Nabi, dan peuduek maulud nyoe berarti untuk mangat iseubut seujarah ibaca seulaweuet lé aneuëk-aneuëk nyang meudike. Alèh nyan berarti bunoe imeucukot kisah-kisah Rasulullah geubaca kisah lé ureuëng nyang meudike. Nyan tujuan berarti wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi. Nyan putra neujok ba'asallahu yaumal qiyamah ma'as syuhada, ma'as sadiqin wa syuhada wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Nyan mak nyan nyang geujok keupada ureuëng agam. Nyang keujeuet hai peumuda nyang ka lheueh tameureudôh-reudôh, wahai ayah-ayah lôn nyang ka lheueh neusumbangkan harta ala kadar. Nyan bék neupike rugoe rayeuk that-that fadilah neubi keupada ureuëng droeneuh nyang na di Cot Iboh. Ba'asallahu yaumal qiyamah ma'as syuhada, ma'as sadiqin, wasyuhada, wassalihin, dan nyang paleng istimewa geujok lé Allah keu ureuëng Cot Iboh, wa yakunu fi jannatin na'im. Droeneuh singoh geujok dalam syeuruga Allah. Nyang keujeuet bunoe Teungku, baca seulaweuet ka lheueh ibaca lé aneuk miet. Geutanyoe taikot deungon seunang até bunoe. Nyang keujeuet meuseulaweuet walau ria geuteurimong lé Allah, tapi meunyoe seumbahyang, han geutueng. Meuseulaweuet beulagak-lagak, irama India jeuet, Rhoma Irama jeuet. Beurangkawa jeuet. Puléh ureuëng lagée-lagée ureuëng keu seulaweuet bunoe, sidang kubulée-bulée di beudôh. Meunyoe roh jeuet geucalon meulintée teuma luar biasa bangga. Ngon iazan mantong sang-sang Teungku, meunyoe na sen Pajero roh tabloe. Tameulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe nyan calon meulintée, ya Allah, neubi, ya Allah, beu-ék kubloe Pajero saboh." Ka ék lôn bloe Pajero paleng rendah setidak jih Teungku, Nmax Turbo mantong, ya Allah, ku calon meulintée. Lakée bak Allah Teungku. Nyang keujeuet ladôm Teungku watée takalon calon-calon meulintée lagée Abu meulintée-meulintée Abu meunyoe dum tanyoe cit hana jak Teungku. Nyan ban rayeuk Teungku, maka jeuet walau kana arian meuseulaweuet geuteurimong lé Allah. Nyan be keulebihan meuseulaweuet. Nyang keujeuet aneuk miet watée tadeungoe ureuëng meudike Teungku bahkan ibeudôh bulée nyang lagak-lagak su. Musukaria hana puput teumasuk dalam kitab na geupeugah, teutapi bak ibadat nyang laén han jeuet. Meunyoe bak meuseulaweuet beurangkaban jeuet Teungku. Taboh irama meuseue dan peugah, "Assalamu alaik, assalamu alaik, Zainal Anbiya'i, Zainal Anbiya'i." Assalamu alaik, assalamu alaik, azkal azkiya'i. Assalamu alaik, Zainal Anbiya'i. Jeuet mak, walau kana arian, musukaria, bahkan teumasuk Teungku, ureuëng nyang cinta keu Nabi teumasuk Bilal bin Rabah watée lheueh wafeuet Nabi han jeuet geuazan lé Teungku. Nyan ban cinta Bilal bin Rabah keu Rasulullah, sampai neupeugah bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, lôn bak uroe nyoe lôn meuhindarkan diri han lôn tem lé sibagai muadzin." Pakon? Bi alasan lé gata, wahai Bilal bin Rabah, meunyoe hana gata tabi alasan, berarti ikamoe hana meuteurimong gata taundurkan diri, berarti daripada sebagai muadzin. Karena Bilal bin Rabah lagak that su mak. Watée geuazan ibeudôh bulée mak, meunyoe roh suboh geuazan mak, sisigoe plé roh meubeudôh lagée meupeubeudôh mak, nyang meunan lagak su Bilal bin Rabah. Nyang keujeuet sunat azan bagi ureuëng lagak-lagak su. Ladôm watée geuazan tapike Teungku teuntang ureuëng tarek nyawöng meulasah. Lheueh hana lagak su tu'ét lafah. Nyang keujeuet sunat, nyang keujeuet lôn peugah geukheun lé Bilal bin Rabah, lôn han jeuet lôn azan watée lôn seubot, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ié mata Bilal bin Rabah meudrop-drop di saat takala Teungku watée Rasulullah keuneuk hana lé. Nyang keujeuet, nyang peureulée neupeugah dubnan cinta Bilal bin Rabah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe droeneuh ureuëng cot iboh lôn kira cit cinta neuh keu Nabi karena pakon? Mulai bunoe uroe neusumbangkan harta, meunan cit di ureuëng agam neusumbangkan teunaga dan harta dan pikeran. Ka lheueh neujok keu ureuëng agam mak lhée boh droeneuh ureuëng agam nyang keujeuet. Nyang peurtama neubangkét lé Allah, "Ba'atsallahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin wa syuhada wa shalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Droeneuh mak barô meuteumeung pahala, nyan watée bunoe neupéh batée, neupéh dabeuh, neutagun sie, neuniet lam até neumeulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, deungon beureukat lôn peurayeuk uroe lahé Nabi, neubi beumeurumpok lôn deungon singoh deungon lhée droe manusia." Nyang peurtama, Asiah peurumoh Fir'aun. Nyan bidan Nabi Muhammad. Watée lahé Nabi Muhammad, nyang jeuet keu bidan Asiah peurumoh Fir'aun. Nyang keudua, neumeulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, beumeurumpok lôn ngon mak Nabiullah Isa, Maryam mak Nabiullah Isa." Nyang keulhée, beumeurumpok lôn deungon Masyiatah. Nyan neukasat lam pala mak, neukasat lam até bunoe watée neupéh dabeuh, watée neutagun sie, mudah-mudahan droeneuh singoh geupeusapat ngon ureuëng lhée droe nyan, yaitu bidan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet Nabi Muhammad nyang ba nan teungku dari syeuruga nyang geuba lé Mak Syi'tah, nan nyan sabe teuagung-agung. Nyang keujeuet Nabi, mak Nabi teungku lam lumpo sabe nyoe mo, "Wahai Aminah, gata bék gundah, na soe seumangat sabe teungku." Nyang keu ureuëng nyan jak. Aminah, pruet ayah aju-aju lakoe hana lé mak meulinggai Abdullah. Teutapi nyang keujeuet uroe nyan di Abdul Muthalib watée lahé Nabi geuneuk boh nan cucoe geuh Khutam. Baleueh lahé Nabi teungku geuneuk boh nan geucok lé Abdul Muthalib geuneuk boh nan Khutam. Meunyoe roh Khutam mak susah. Kiban aneuk meuseulaweuet mak, na tom neudeungoe tu. Sallallahu ala Khutam. Cak ada om khun pi. Meunyoe meunoe tu, mangat tu. Sallallahu ala Muhammad. Mangat bak dakheun mak. Leubeh-leubeh ureuëng nyang lagak suara, maka teungku ureuëng nyang cinta keu Nabi, sampai bahkan setiap saat rindu kepada Nabi teungku, maka jih ureuëng nyan adalah ureuëng nyang singoh geubangkét lé Allah, berarti geupeugét wa yakunu fi jannatin na'im. Droeneuh kana mak ata nyan, tinggai neutueng ngon hana neutueng sagai, neutem ngon hana neutem, teutapi ata nyan ka geujok keu droeneuh lé Allah, wa yakunu fi jannatin na'im, khususnya bagi ureuëng cot iboh. Nyan meunan. Nyang keujeuet meunyoe roh Khutam dalam seumbahyang payah taubah, seulaweuet lam seumbahyang payah ubah. Allahumma shalli ala Khutam. Nyoe keuh nyang dipan dakheun, mak. Meunyoe meudeh, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Khutam." Hal doa. Nyang ka reuloh seumayang, ka abéh reuloh seumayang. Maka uroe nyan Nabi Muhammad, maka sabe Teungku Fatimah geupeuseumangat dalam gundah meumé 3 buleuen meulinggai ayah. Nyang keujeuet bak watée nyan soe nyang peuseulamat, yaitu lhée droe ureuëng. Nyang peurtama Asiah peurumoh Fir'aun dan mak Nabiullah Isa, dan nyang keulhée Masyiatah ureuëng nyang ineuk tot lé Fir'aun lam beulangong minyeuk, teutapi iman beuliau lagak dan mapan luar daripada biasa, han goyang ngon minyeuk lam beulangong, teutapi gobnyan teutap han geuakui Fir'aun nyan sibagai Tuhan. Nyoe uroe nyoe ka trok. Nyan inan bukti tanda-tanda keuimanan nyang neupeugah lé Rasulullah, nyang peu-Yahudi aneuëk, nyang peu-Nasrani aneuëk adalah geutanyoe ayah. Nyang peurtama lahé Nabi rahmatan lil alamin, ileumé. Nyang keujeuet seumbahyang. Seumbahyang nyang keujeuet. Nyang keudua, berarti deurajat droeneuh mak ureuëng inong geuangkat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari leumbah keuhinaan menjadi uroe nyoe keumuliaan. Kamoe agam susah bak mita péng, droeneuh hana sapeue mak teurimong-teurimong péng sagai. 30 manyam mak meunyoe jinoe kali 4 juta, 10 manyam 40, meunyoe roh 30 manyam 120 juta saboh Avanza. Teuma uroe nyoe meunyoe tangieng sang uroe nyoe teungku hana meurham até, piléh sang meulimong juta ka meukarat. Pakon? Watée tangieng teungku di ujong batée, Krueng Raya Meulasah Mon Banda Aceh, di ujong batée, di Ulée Lé teungku, nyan nyang peureunah lôn dakwah thon nyang ka u likot Krueng Raya Meulasah Mon Banda Aceh. Di ujong batée, masya Allah, teungku sampoe uroe nyoe, WH nyang jak tham, WH hana yum lé, Pak. Nyang keureuna sagai, nyang na meukarat aneuëk dara Arab han tatueng lé, teungku keu peurumoh. Aneuëk dara jinoe lagée ibarat sedan, teungku. Jeuet barang peunumpang bagi kaum peumuda. Ho lam ijak ata nyan idiji uroe ngon malam, óh ka seb hék ban barô pareksa. Nyan ci peutamong bengke sigoe ci pareksa, di mak i rumoh hana geukheun sapeue. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku nyang peureulée neupeugah, aneuëk dara uroe nyoe ibarat moto sedan barang peunumpang. Nyang keujeuet peutamong teuk watée ipareksa teungku, nyang keujeuet ka na geupeugah teungku. Sakét hot-hot, ingin ap, padahai luwa peunyakét dalam neuk manyak. Nyan soe ék peuseulamat hana patéh neujak u Banda Aceh sigoe-goe mak. Neujak kalon aneuëk neubak droen pai nyang kuliah na neukalon sigoe. Teutapi ilôn watée kujak mak, lôn kalon nyang jeuet keupada Aneuk dara malam putra ikheun kupu-kupu malam. Nyan lôn kalon bak jalan Ponorogo mak. Karena inan ilôn pernah lôn duek, na lôn pernah lôn dakwah padub goe lôn jak wilayah Banda Aceh. Lôn woe poh 8 malam, trok keunan Teungku bak jalan Ponorogo, aneuk dara ipeutreun lé ôm-ôm, isok rok Teungku deuh u ram teuôt, nyang moto cukup lagak-lagak lam moto nyan. Hingga geupeugah lé gurée lôn nyan na neutudôh Teungku bayeue simalam, ukoran Teungku bayeue rab saboh Nmax simalam. Nyan meunan yum aneuk droen. Tapeugah teuk lagée bak lôn, ijak kuliah ma igasien, ayah igasien, teutapi ék girém péng keu ayah. Rupa jih nyan buet aneuk di Banda Aceh mak. Hana patéh, malam nyoe neubeurangkat, singoh beungoh neuduek bak jalan Ponorogo. Meunyoe kon lagée lôn peugah, punyok jaroe lôn jeuet neukoh. Nyan di Banda Aceh uroe nyoe. Nyang keujeuet Nabi Muhammad nyan ka lheueh geuangkat deurajat droeneuh, sama deungon droe keu droeneuh hana teuoh tueng, nyan teuseurah mak. Nyang peureulée neupeugah, rahmatan lil alamin, lahé Nabi Muhammad jeuet keu rahmat bansigom donya. Alheuh nyan nyang keulhée Nabi Muhammad lahé Teungku, akhlak Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureuëng mabök, teutapi Nabi Muhammad hana mabök. Itanyoe lahé di sampéng meuseujid, teutapi Teungku paléh luar daripada biasa Teungku. Di meuseujid geuazan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." I rumoh, "Hayya 'alas shalah." Jak taseumbahyang, han teusuet lam rumoh. Nyang keujeuet Nabi lahé di teungoh kaum jahiliyah, di teungoh ureuëng-ureuëng mabök, teutapi Nabi han mabök. Itanyoe iseung sampéng meuseujid lahé teuh, leubeh paléh geutanyoe daripada Yahudi teuh. Nyang keujeuet meunyoe han neupatéh mak nyoe masa nyang neupeugah hana lé keuhancuran agama uroe nyoe, neuakui ngon hana akui, neupreh neukalon tinggai nama Islam, tinggai nama Al-Quran, cuma tinggai tulisannya. Hana ureuëng baca lé Teungku Al-Quran. Na teuinoe sabab setiap meulasah lam puasa bandum na tadarus Teungku. Mandum na ureuëng beuet Quran. Nyan nyang ureuëng nyang beuet Quran nyang keu awai sagai nyang tuha-tuha nyang beutôi beuet. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Nyang beutôi baca awai lagak geuh. Idza waqa'atil waqi'ah. Göt ju musu. Maté kau julak ka laén lom tu. Imusu ibriek-briek beuraya deungon roh hana, itu pertanda Teungku nyang bahwa Al-Quran tinggai tulisannya. Hana lé Teungku. Islam tinggai nama bak KTP sagai. Keu bukti uroe nyoe neukalon bak media Teungku, hana lé martabat bansa Aceh. Mulai ureuëng inong, ureuëng agam, ban bandum Teungku meupaké sabe keudroe-droe Teungku bak media, bak media nyang teujadi bak uroe nyoe Teungku. Ureuëng Islam careuet po nyoe, careuet po jéh, teumasok neukalon bak uroe nyoe Teungku. Nyoe media nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe nyang meupeukabéh saboh bansa, saboh agama. Nyoe meu'ah cakap lôn neuk peugah bak umat, masalah nyoe lé geutanyoe akan teujadi peumilihan, yaitu gubunur Aceh, bupati Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn neuk meujeukot. Nyoe nyang peureulée lôn neuk peugah bék neumeukab. Na tingan haba Abu Tu almarhum. Tabiat geutanyoe uroe nyoe bak tajeuet keu tim sukses bék lagée tabiat asée. Nyoe haba Abu almarhum, Allahummaghfir lahu. Aneuk asée nyan hana tingan uroe jéh watée saboh ma ipiep dik bak saboh ma, imeukhém-khém khak ngon saboh ma saboh yah. Aneuk asée watée ubeuet-ubeuet seunang, teutapi bak sikrek tuleueng Teungku, item meukab-kab sampoe ro darah. Nyoe nyang peureulée lôn neuk peugah Teungku. Nyang keujeuet maka uroe nyoe lôn kalon bak media ureuëng nyang caci Mualem pih luar biasa Teungku. Ureuëng hina Mualem kheun beurangkapeue teusuet nyang peue nyang teusuet keu Mualem. Nyoe kon lôn neuk bela Mualem, lôn neuk pakai ombus kon. Nyoe nyang peureulée lôn neuk peugah, Mualem bukan orang baik dan bukan ureuëng bok. Mualem kon ureuëng gét. Dan dalam pikiran Mualem kadang Tuhan nyang leubeh teupeue, Mualem kon ureuëng gét, teutapi kadang na keinginan cita-cita beliau ingin selalu yang terbaik. Dan ombus juga kon ureuëng brok. Nyang peureulée neuk peugah, kedua-duanya kedudukannya sama derajat nyang peureulée neuk peugah calon gubunur geutanyoe. Di antara keduanya mereka, pasti salah satunya akan menjadi gubunur geutanyoe di masa yang akan datang. Meuseu beungéh Teungku Mualem mak ureuëng bék neucarot-carot. Gadôh wibawa sidroe nyan bansa Aceh, ureuëng peujuang dalam martabat. Hamé ta-eu Teungku, nyang keujeuet meunyoe lôn neuk peugah keu hamé eu Teungku, meunoe nyang geupeugah lé ureuëng tuha. Meunyoe ureuëng nyang digaséh, adak buet paléh dipeumulia. Meunyoe ureuëng nyang dibenci, adak keuturonan Nabi pih diseurapa. Meunyoe ureuëng nyang dibenci, adak waréh Nabi pih teunak ma geuh. Meunyoe ureuëng nyang digaséh, adak buet paléh Teungku teutab ipujoe. Meunyoe ureuëng nyang dibanci, adak waréh Nabi pun diseurapa. Nyoe keuh nyang peureulée neupeugah. Nyang keujeuet teuma uroe nyoe sagai nyang peureulée, tapi amanah lé geutanyoe bak calon gubunur. Nyang neupeugah lé Nabi dalam hadis, "Wa ma naqadha qaumul ahda illa sullita alaihim aduwwuhum." Manakala saboh-saboh kaum ingkar keu janji, maka niscaya mereka akan dikuasai oleh musuh-musuh mereka. Sigoe tameusulet, seumeu udeb han soe peucaya. Bandengan jih, sigoe rhot ujeuen, gadôh khueng siumu masa. Nyang keujeuet maka uroe nyoe taneuk peugah, boh bak Om Bus, boh bak Mualem, sidroe soe nyang neuk piléh di antara keduanya boleh memilih. Ilôn na hak droe untuk memilih, idroeneuh na hak droe, nyang bék neumeupiké saboh amanah lôn neuk peugah. Nyang keujeuet meunyoe maté neuh singoh, watée geutanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Teuh syedara-syedara gata, hanjeuet neujaweueb mukmin muslimin, agam ngon inong nyan syedara lôn. Keubukti hanjeuet neujaweueb, uroe nyoe sabe keudroe-droe. Bak tapeumeunang Mualem, ureuëng nyang tim ses Mualem meunang keu Om Bus, beungéh keu Om Bus, di ureuëng nyang Om Bus Bustami nyoe beungéh keupada Mualem, nyang keujeuet watée maté singoh, ban geutanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Hanjeuet tajaweueb mukmin muslimin, agam ngon inong syedara lôn, kareuna pakon jinoe tameukab masa lam donya Teungku. Nyang keunyan hikmah nyang lôn yo Teungku kadang-kadang deuh, bak maté-maté teungoh tameuupat, teungoh tacaci Mualem, teungoh tacaci Cék Bus, berarti kadang geutanyoe maté teuh yakhruju minad dunya bighairi iman. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nyoe nyang peureulée, nyang keujeuet, nyang peutheun Mualem neumeulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, meunyoe Mualem nyoe jeuet keu gubunur, meunyoe gét, ya Allah, doa kamoe neuteurimong neubi Mualem nyoe sebagai peumimpin nyang yo keupada Droeneuh, ya Allah. Meunyoe keu Droeneuh hana yo peumimpin kamoe, ya Allah, kamoe rakyat nyoe akan disia-siakan, ya Allah. Kamoe akan hana jipeureumeun keupada kamoe, ya Allah. Nyang keujeuet neubi keu kamoe di antara dua calon gubunur kamoe, ya Allah, salah satu nyang terbaik bagi kamoe masyarakat." Oh droeneuh mak hana seunang neumeuseue keu Mualem, hana galak neuh. Kheun ureuëng tuha, boh duku dalam tabak, takuak tacok até, taundoe sisi tapak, dak tatulak hana leumah hari. Nyan bék takheun barang-barang kapeue Teungku. Nyan duek-duek carông Mualem meubeuet hanjeuet sapeue han. Kedua-duanya Teungku na kekurangan dan kedua-duanya ada kelebihannya masing-masing. Nyan, nyang keujeuet taneuk peugah pakon dalam keburukan lôn neuk peugah pakon nyan Abu Lahab. Maka hana paléh bandum bak Abu Lahab, na nyang gét bak Abu Lahab. Walaupun watée tateunak Abu Lahab sunat kheun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abu Lahab. Ha, ni. Man ureuëng Aceh kan hana tingkat bak ayat nyan lom geucab lé Allah. Kheun bismillah, bismillah, tabbat yada Abu Lahab. Teutapi na nyang gét bak Abu Lahab. Nyang keujeuet watée lahé Nabi Muhammad, tanpa sengaja, tanpa geupeungieng keunoe uneuen seunang that-that até lahé aneuëk keumuen agam, geukok-kok dada berarti Abu Lahab, "Wahai ureuëng kota Meukah, nyoe awak kah bék lé macam-macam ngon kèe, aneuëk keumuen ku ka lahé agam." Geukok-kok dada Abu Lahab. Sambilan geukok-kok dada Teungku, berarti trok geujak Suwaibah Aslamiyah, geujak peugah bak watée nyan geukheun, "Hai Suwaibah Aslamiyah, uroe nyoe berarti gata beutateupeue lé gata nyang bahwa deungon keuseunangan até lôn lahé aneuëk keumuen, gata uroe nyoe lôn peumeurdeka, wahai Suwaibah Aslamiyah, dan gata kon lé lamiet lôn uroe nyoe, gata lôn peubeubaih berarti daripada lamiet lôn." Nyan dum seunang Abu Lahab. Nyang keujeuet ka hana peue laén mak, ureuëng nyang khauri mulod hana geuseumayang bék neujak kheun-kheun. Nyang hana peue laén na lagée Abu Lahab pre meusimalam malam Senin ateueh kubu, jeuet geupau-pau lé teuh geumaén-maén TikTok rot lam kubu. Nyan, hana mandum brok bak Abu Lahab, tetapi ada kelebihan bak Abu Lahab. Salah satunya bukti yang bahwa Abu Lahab senang hati malam lahé Nabi Muhammad, berarti geupeumerdeka Suwaibah Aslamiyah dan gobnyan geupeubré adeueb kubu setiap malam Senin. Abu Lahab malam Senin hana sapeue pih. Nyan malam Senin geupau-pau lé teuôt keudroe. Malam laén ham teuma gilah geupoh sabe lé malaikat. Nyan, setidak jih karena kebanggaan lahirnya Baginda Rasulullah, Abu Lahab otomatis malam Senin sampai kiamat dunia pré adeueb kubu. Nyan, apalagi droen makna neuseumbayang, neukhauri mulod, neumeuseulaweuet keu Nabi dengan kesenangan hati lewat kelahiran Nabi bunoe, leubeh-leubeh mak droen ka lheueh neuangkat derajat, sambilan neu-eu gutée, sambilan neupeugleh greueh mak neubaca seulaweuet kepada Nabi, le that-that pahala teuh. Nyang keujeuet kon hana pahala droeneuh mak. Karena hana iéleumé, maka jih hana pahala. Nyan sambilan seumeurah mak. Nyan lagée na peugah aneuk miet jinoe, na peugah aneuk, meunyoe ya pai takheun lagu jinoe. Nyan lagu beureuguek, meunyoe aneuk miet sang meudak di gampông lôn, di gampông droe, rab ban saboh kaset habéh jih ya pai. Cok silop tinggai dompet. Cok dompet tinggai jaket, cok jaket tinggai karet. Mandum iték na, manok na. Ju ék malo ya pai lé aneuk miet. Tapi meunyoe uroe nyoe keupeuntengan akhirat, aneuk miet hana lé teungku. Seulaweuet hanjeuet. Teujangieng aneuk muda, aneuk muda nyang umu 16 thon, bak lôn, lôn kalon ideh. Luwek meutumpok, lieng HP, maén ludo. Nyang ladôm cok gitar geusok. Keu Nabi, meunyoe na peugah sang, jejak Nabi, akhlak Nabi hana meudoh. Keu lagu-lagu, gurée lagu, ya, masya Allah, nyang keujeuet kupeugah ilôn, hana pahala. Hai tem pih, meunyoe baca seulaweuet, seolah-olah seulaweuet nyoe kolot. Duek. Gusok gitar teungoh malam. Kuda yang mana, kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana tuan senangi? Itanyoe malée tadeungoe. Nyang keujeuet na wibawa uroe nyoe aneuk bansa Aceh hana lé teungku. Na martabat aneuk bansa Aceh hana lé teungku. Nyoe neukalon suatu saat akan trok bak tiba bak Rasulullah nyang neupeugah lé Rasulullah, apabila peusan Rasulullah lé lahé Nabi teungku, peuet boh ata nyan hana lé bak umat Nabi. Nyoe teungku, aneuk nyoe adalah otomatis pemuda-pemuda Islam yang menghindari daripada alim ulama, nyan kheueh ureuëng bék hana turi teungku nyang ikot dajeue buta siblah. Nyoe Nabi nyang peugah. Hana lé akhlak aneuk bansa Aceh, hana lé moral uroe nyoe akidah aneuk bansa Aceh. Maka uroe nyoe lahé Nabi rahmatan lil alamin, akhlak Nabi wa utammima makarimal akhlak. Nyang keulhée Nabi neuangkat derajat manusia dari lembah kehinaan menjadi kepada suatu ke tempat yang kemuliaan. Nyan meunyoe hana lé neupeugah bak manusia, maka jih ata nyan banmandum akan menjadi sebagai fitnah dalam kehidupan dunia. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku ureuëng jak beuet nyan salah saboh peunyakét jahiliyah. Uroe nyoe teungku nyang geukheun peunyakét ulok-ulok. Nyang peurtama teungku nyang keujeuet uroe nyoe nyang le teujadi peunyakét kamoe lom peunyakét jahiliyah. Nyang geukheun ulok-ulok, nyang geukheun beu-o ataupun ulok-ulok nyang peurtama. Ié raya iyup moh lam rumoh hai tem gleh. Ubat lam kantong cabok bak butéh. Jeuem bak jaroe kalon poh bak bintéh. Seukat igoe peuet krek ék igoe jeuet cét bintéh. Pasantren rata sagoe akai ureuëng meutamah paléh. Nyoe nyang luar biasa. Beuet rata sagoe akai ureuëng meutamah paléh. Padahai tujuan geuyue beuet untuk mengamalkan ilmu, tetapi beuet nyoe hanjeuet lé sebagai ilmu nasihat bagi geutanyoe. Neukalon teungku, dalam media Ayah Sop putra ikheun. Putra ikheun keu Ayah Sop. Na yö bak ikheun. Alnyan neukalon uroe nyoe dan neupeugah ka jeuet. Ayah Sop na program-program péng nyoe péng jéh, na yah dara nyoe yah dara jéh. Abu Paya Pasi nyang geuduek teulungkôh keudroe watée uroe, geubaca Al-Qur'an, geubaca zikir. Abu Kuta Krueng Teungku bungkôk bak geuduek. Teutapi, uroe nyoe ubena ulama nyang na di Aceh bandum salah. Padahai Abu Paya Pasi bak cukôp nyan teumasok Abu Kuta Krueng mak. Abu Kuta Krueng meunyoe dalam riwayat geupeugah lé gurée, ureuëng cukôp tawaduk muda geukon Teungku. Dit na tingkat Abu Kuta Krueng Teungku tawaduk dan tingkat keu gurée. Ayah geuhnyan, ayah Abu Kuta Krueng watée uroe jih mantong Abu neujak beuet, salah ayah geupeugah haba ngon gurée geuklik Teungku geulakée meuáh. Nyan dub Abu Kuta Krueng neupeulihara martabat gurée. Nyang keujeuet uroe nyoe kheun almarhum Abu Tu Blang Bladeh di antara alim ulama-ulama nyang na di Aceh meunyoe beureukat bak Abu Kuta Krueng. Jai ulama-ulama di Aceh beureukat bak Abu Kuta Krueng, teumasok abang ipar lôn Teungku Khairullah. Berarti nyang geubeuet idéh bak Abu Lhok Nibong, setiap thon, setiap thon neukalut sabe-sabe bak Abu Kuta Krueng. Nyang keujeuet teunampak haba Abu Blang Bladeh, ulama di antara alim ulama meunyoe beureukat bak Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng salah uroe nyoe, pane ulama Teungku nyang hana salah. Nyoe nyang saya, nyang keujeuet maka bak uroe nyoe neukalon tajak u blang tikoh, kadang-kadang bak lôn Teungku, ilôn hana gét muphom rot blang kana muphom, ya lheueh kiban patang leher kiban, nyan hana gét muphom. Pokok jih 3 hektar geujak u blang Teungku meuteumeung padé 1 hektar, 3 hektar tanoh geupeugét lé Allah menjadi 1 hektar. 2 hektar kosong itu merupakan tikoh dan bana-bana nyan adalah junudullah. Meutuléh bak ulée awak nyan junudullah, yaitu tentera-tentera Allah. Nyang keujeuet, meunyoe uroe nyoe tapeujiôh droe bak ulama, nyan Allah akan neukirém keu geutanyoe berarti jiôh daripada rahmat Allah dan kasih sayangnya Rasulullah. Nyan tikoh nyan neukalon seucara adat tikoh, tapi hakikat jih adalah junudullah, tentera-tentera Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe hana lé, mak. Nyan keu ayah sôb macam-macam neukalon, teutapi bukti nyang keujeuet mak rayeuk Allah. Pakon Nabi geuyue peuwajéb beuet bak geutanyoe? Mangat geuangkat deurajat geutanyoe Teungku deungon na iéleumé. Janji Allah, "Yarfa'ullahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Nyang keujeuet ayah sôb dum nan dihina, sampai na bahasa nyang kheun keu ayah ureuëng pajoh péng ija kafan. Coba neukalon Teungku, mulai phon neupuwoe i Jakarta, ayah neukalon ureuëng seumbahyang meutalo-talo hana putôh. Nyan neukalon watée meulinggai nyang jok gulée muboh moto, nyang jok leumo muboh-boh, nyang jok leumo di breueh meuton-ton, péng meujuta-juta Teungku. Soe yue jok? Hana soe yue jok meusidroe pih. Nyoe ureuëng nyang na di Cot Iboh, geukheun lé Pak Geuchik atawa Teungku Imum, nyoe tanyoe pajan tajak Samadiyah bak ayah tarek dermawan. Na geujak Teungku keunoe aneuëk ayah sôb geujak tarek seudeukah bak ureuëng droe? Hana. Itulah nyang geuajak lé Allah, "Yarfa'ullahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Han hina Teungku. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng nyang geupeumulia lé Allah, han hina. Meunyoe ureuëng ka geuhina, han mulia lé bak Allah. Abu Lahab beurangkaki beurangkaban han mulia lé bak Allah, teutapi meunyoe Teungku Abdul Muthalib dan ureuëng selain daripada nyan, ureuëng ka geupeumulia lé Allah, hana peue hina, beubagai macam cara hinaan teutap han hina Teungku. Nyan neukalon, nyan meunyoe lagée ayah sôb Teungku hana teupeu pih. Doa bak droe geuh leubeh, doa bak masyarakat leubeh. Ham na teupat-teupat pih, ila hadratumma khususan ila ruhi ayah sôb. Ini diniat pahala kepada ayah sôb. Ya Allah, ya Tuhanku, deungon beureukat ulôn hadiah pahala Samadiyah nyang ulôn baca, neupeutrok keupada ayah kamoe Pulan bin Pulen. Berarti meuploh ribée Teungku ureuëng baca Samadiyah. Nyan meunyoe geupeugét dalam kitab, neupeugah lé gurée-gurée lam tarekat, 10.000 goe tabaca Samadiyah, berarti meurdehka saboh jasad bak apui nuraka. Teuma meunyoe teukeudi ulama nyang meulinggai Teungku, kon 10.000 ureuëng nyang baca. Bahkan kadai meucapai triliun, meunalah bahasa Teungku jai that-that ureuëng meudoa. Teuma pane lom meudeuga cit hana teupeu pih. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mulia, han ék lé tahina, meunyoe ureuëng nyang ka geuhina lé Allah, han ék lé tapeumulia. Nyang keujeuet neukalon ureuëng nyang malém-malém beda. Ureuëng malém mulia bak Allah, Abu Paya Pasi Teungku, 3 miliar moto dimeuseudeukah lé gob. Itanyoe itangen brok kadang-kadang hana soe meuseudeukah. Hai tangen keu 200 ribèe hana soe meuseudeukah. Keupiah ateueh ulèe, rida ateueh bahu hana soe meuseudeukah. Watèe geujak u pasai Teungku meukarat-karat that eungkot, meupeuduek eungkot lam moto Abu. Meunyoe Abu geujak bak khauri geusuet silop meukarat-karat, trok bak silop Teungku mulia. Nyan meunyoe ureuëng ka geujanji mulia lé Allah. Silop Abu meunyoe tagilha Teungku carôt. Hana patéh neuundang sigoe keunoe Abu, beurangkapeue Abu jeuet neujak bak khauri, meunyoe neugilha silop Abu, nyan ureuëng nyang gilha salah ibak aki pèh. Nyan duneue, nyan beu trok bak silop. Nyang keujeuet benda nyang mulia apabila menyangkut benda nyang laén teutap diikot keumuliaan. Peue nyang na bak ulama Teungku ban bandum mulia. Nyang keujeuet ladôm Teungku nyang kalon na nyang com aki ulama, na nyang balek-balek jaroe ulama. Nyang keujeuet ureuëng nyang kalon ateueh wajah ulama adalah ibadah. Nyang keujeuet maté ulama, meuninggai ulama sama deungon maté alam. Nyoe ka brat laju-laju Teungku. Oh, ho treb bala meutalo-talo, talo-talo lé Allah, karena pakon le that-that ulama ka geucok pulang. Ileumèe geuba sapat Teungku, hana geukeubah i donya. Nyoe keuh nyang geukeubah bak geutanyoe generasi-generasi Islam. Nyoe keuh bak geutanyoe mak nyang geukeubah lahé aneuk-aneuk, maka uroe nyoe aneuk nyan tajok bak pendidikan agama, meunyoe hana Teungku, nyoe keuh aneuk nyoe singoh nyang hue geutanyoe dalam nuraka Allah dan geutanyoe berarti jiôh daripada rahmat dan kasih sayangnya Allah. Nyang keujeuet maka salah saboh alat lé geutanyoe Teungku tapeugah hai bak Allah. Nyang keujeuet ulama meunyoe ureuëng nyang malém Teungku hana susah udeb, seumbahyang hana payah udeb, janji Allah han susah. Pakon Teungku? Tuboh lam keuadaan suci sabe-sabe geupeugah bak Allah. Itanyoe nyang keujeuet pakon seungsara udeb teuh, aba lam seumbahyang meunoe, buet i luwa seumbahyang meudeh. Kalon Teungku lam seumayang, mulai phon bak bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ban bandum pujoe meuwoe keu Allah. Tapeugah, taakui lam até teuh. Bandum pujoe milék Allah. Ar-Rahmanirrahim. Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin. Allah Raja di uroe pembalasan. Bak abah dia teuka Allah taakui Raja pembalasan, tetapi buet geutanyoe han cocok bak abah deungon bak buet. Seumbahyang hana, puasa hana, keu Allah ya. Nyan lam seumbahyang neukalon di ureuëng nyang ya geupeugah tabeudôh daripada sujud putra tapeugah bak Allah. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn, ya Allah. Wajburni, neutôb ayeb-ayeb lôn, ya Allah. Warfa'ni, neuangkat deurajat lôn, ya Allah. Warzuqni, neubi rezeki keu lôn, ya Allah. Lam seumbahyang tuboh suci, Pak. Ie seumbahyang hana gadôh bak tuboh. Nyang keujeuet ulama Teungku hantom pernah gadôh ie seumbahyang bak tuboh. Sabe-sabe suci, maka peue nyang geulakée bak Allah trok. Neuci neukalon mak, ai tingkat nyang neuturi lé droen mantong ulama na nyang susah meusaboh mak hana. Sang ilôn watée lôn kalon dak teungku-teungku nyang bawahan ulama nyoe le that-that nyang neubi keuseunangan lé Allah Teungku. Rezeki macam cara geutanggong lé Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Meunyoe ulama geupeugah idéh ibarat lampu, meunyoe teungku ibarat sua. Sahabat laksana bintang, junjungan alam laksana buleuen purnama. Nyang keujeuet uroe nyoe lôn kalon teungku kon lôn ina awak kuliah kon, bék beungéh nanti. Uroe nyoe teungku cukup jai awak kuliah, teutapi le that-that teungku bak lôn na padub droe, aneuk inong, aneuk inong, aneuk inong, aneuk inong, oh akhirnya menjadi ibu rumah tangga. Neuheun ayah ya abéh, leumo ayah ya abéh, akhirnya teungku lheueh meukawen hana pekerjaan. Teuingat lôn nyang saboh na aneuk limong boh kah. Limong boh aneuk mantong bakti keureuja rumoh sakét. Keu péng sabon han sép. Teutapi lôn kalon ureuëng nyang jak u dayah, na meupadit thon, 8 thon i dayah, 9 thon woe dari dayah u gampông teungku, lôn kalon rezekinya jauh berbeda daripada orang-orang yang lain teungku. Mandum lôn kalon teungku, nyan na neukalon dike-dike nyang na di panton lagu teungku. Teungku Musliadi, Teungku Muspikar Pendi lewat Teungku media-media, geujak meudalaé, geubaca zikir kepada Rasulullah, geupeugét grup-grup zikir, hingga bak uroe nyoe Teungku ngon lewat grup zikir ureuëng nyan, ék geubloe moto Teungku. Nyan padahai buet goyak. Baca zikir Teungku trok u Malaysia itu payah. Nyang keujeuet neukasat lam até mak, watée na neupeugah neumeukawen aneuëk ilôn, teuingat lôn that-that bileue jiniep bak lôn jak beuet. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, neubi meulintée keu cucoe lôn salakoe, keu cucoe lôn, ya Allah, saboh ureuëng nyang malém nyang taát keupada Droen, ya Allah. Watée meukawen jih singoh, ya Allah, lôn peuduek zikir beurjanji lôn niet lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyan, nyoe akai ureuëng jameun Teungku. Ék teujadi ata nyan meuteumeung Teungku. Mantong meunyoe hana sabab trép lôn jak sang, mantong udeb bileue nyan tuha that-that, watée lôn beuet inan na umu gobnyan 88 thon, sang karab leubeh 100 thon umu Teungku. Aneuëk inong cukup lagak, teumasok nyan inan bintang keulah, bintang gampông lagak that-that. Nyang keujeuet meunyoe na bahasa bak aneuëk agam, ka paléh that lagak, lagak that-that inong nyan. Nyan dua kali that beutôi-beutôi lagak. Sabab na pakék dua goe that. Meunyoe ikheun lagak hai, nyan beutik ék positif ék keu ék eu. Meunyoe lagak that-that nyan, nyan taba han tuwoe teuh, ho lam taba han tuwoe teuh, pat lai duek siat jiôh, siat gadôh ka susah. Nyang keujeuet, awak inong meunyoe lagak that-that Teungku, tabak dua pui tamong, nyang ladôm akhlak lagak, rupa lagak. Nyang ladôm lagak rupa akai hana gét. Nyang keujeuet aneuëk muda that takalon rab barô Teungku, hanjeuet kalon bak rupa mantong. Nyang keujeuet mita rab barô beuhaba lagak. Nyang keujeuet ureuëng jameun geumeulakée, "Ya Allah, saboh sagai cucoe lôn, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, neubi beumeuteumong ureuëng nyang gét akai, nyang malém, ya Allah, nyang taát keupada Droeneuh." Nyan watée meukawen singoh, lôn meuzikir di rumoh, lôn niet lôn kasat, lôn peurayeuk uroe lahé Rasulullah. Gobnyan geukhauri-khauri kawen aneuëk, kawen cucoe geuh, teutapi geukasat untuk, yaitu peurayeuk uroe lahé Nabi. Keubukti nyang bahwa ata nyan trok Teungku pangkat nyan akan geubri lé Allah keu geutanyoe. Sidroe aneuëk muda nyang teujadi ata nyan riwayat nyan nanggroe Basrah, aneuëk muda nyan ureuëng paleng beureusieh, buet watée uroe peugleh WC gob, peugleh got gob. Sang meunyoe roh tapeugah bak aneuëk dara cot iboh, tayue meukawen meunyoe nyan ikée han Teungku. Buet watée uroe peugleh-peugleh WC gob, rhah-rhah got, greh-greh got gob. Teutapi aneuëk muda nyan Teungku, mak hana lé, ayah hana lé seubatang kara, berarti jih watée di buleuen thon-thon nyang laén keureuja peugleh WC, peugleh got. Trok bak buleuen Molot, peuet buleuen hana keureuja peugleh WC, peugleh got Teungku. Bunoe uroe iteupeue na Maulidin Nabi inoe di Cot Iboh keunoe ijak Teungku khauri siat péng. Ijak baca seulaweuet keupada Nabi deungon até nyang lapang dan seunang. Ibaca seulaweuet Teungku, pat nyang na seulaweuet ijak deungoe Teungku dan bahkan ibaca deungon ié mata nyang rhot. Pat nyang na diikuti Teungku. Pokok jih pat nyang meugah. Hana watée nyan Teungku Honda, hana moto, hana ngon tapak. Meunyoe kira-kira jih, oh, iteupeue lhée uroe teuk keuneuk Molot ijak. Bai deungoe seulaweuet, ban deungoe jiikuti Teungku iduek dalam majlis. Walau sebagian manusia menghina mereka, walau sebagian orang menghina aneuk muda nyan, tetapi aneuk muda nyan tetap tulus ikhlas membaca seulaweuet kepada Nabi dan nyang pernah ié mata mubrop-brop roh. Sampai geutanyong lé ureuëng nyang tanyong, "Hai aneuk muda, pakon gata watée na meuseulaweuet roh ié mata?" Teuingat seolah-olah lôn deuh lôn kalon Rasulullah meunan Teungku. Setiap phon meu'étengka ideupu huköm Allah. Watée nyan phon itanom keucintaan terhadap Rasulullah. Nabi hana ituri cit. Ideungoe sagai lewat dakwah-dakwah, ideungoe lewat sejarah-sejarah akhlak Nabi, tetapi jih cukup brat. Ibaca, "Assalatu 'alan nabi, Allah ya Allah, wassalamu 'ala rasul, Allah, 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 asy-syafi'il abtahi, wa Muhammadul Arabi." Tetapi Teungku, lewat buleuen-buleuen Maulud Teungku, aneuk muda nyan hana iteubiet lé lam rumoh, berarti Hana soe jak kalon, soe peureumeun hana, Teungku. Lhée uroe, lhée malam aneuk muda nyan hana beukeliaran i luwa rumoh, maka meupenasaranlah ureuëng tuha gampông. Hai cit ka kalon sigoe, geukheun lé Pak Geuchik, geukheun bak seuktaré, ka cit jak sigoe rumoh aneuk muda nyan, ka cit jak kalon ho aneuk muda nyan, peue mantong jih udeb atawa hana lé. Rupanya ban dijak, Teungku, aneuk muda nyan dalam jeuem poh 8 beungoh, berarti na tuboh ka ceukang, nafah hana lé meumet-met. Teunyata watée geumat, berarti lé ureuëng tuha gampông, aneuk muda nyan ka dalam keuadaan ka maté woe bak Allah. Poh 11 uroe, Teungku, dari poh 8 keu poh 11, meusidroe aparat hana jak bak rumoh aneuk ureuëng gasien nyan. Meusidroe manusia hana hadir bak rumoh aneuk ureuëng gasien nyan. Poh 11 paih meucapai watée, Teungku. Treun su dari langét nyang hana meunée, Teungku, nyang hana soe ék boh yup. Neumeusu dari su suara dari langét, "Ya ahlal basarah, ihdaru wasyhadu ila janazati wali min walillah." Hai ureuëng nanggroe Basarah, jak bagah-bagah lé gata dan saksikanlah lé gata. Beutateupeue lé gata, wahai ureuëng nanggroe Basarah, jeunazah nyang meuninggai nyoe wali min waliyillah. Beutateupeue lé gata, wahai ureuëng nanggroe Basarah, wali min walillah. Wali daripada wali Allah. Nyan bak watée nyan barô meureubot jeunazah aneuk muda nyan. Meukarat-karat cok jak seumanoe, meukarat-karat jak cok peugafan. Karena suara dari langét, Teungku, "Ya ahlal Basarah, ihdaru ila janazati wali min walillah." Hai ureuëng nanggroe Basarah, jak lé gata seumanoe manyét nyan beutateupeue, manyét nyan adalah wali daripada wali lôn. Nyan kalon bak. Cuma jih seunang até lahé Nabi Muhammad. Buet jih cuma ikhauri sapeue hana nyang mampu membacakan selawat kepada Nabi, tetapi geujok pangkat lé Allah wali min walillah. Uroe nyoe bék taneuk mita pangkat wali min walillah, meukeue hamba Allah sang han meuteumeung lé. Itanyoe bunoe ka lheueh tapeugah, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Nyan tapeugah lam seumbahyang. I luwa seumbahyang, Teungku, makna wajburni neutôb aéb lôn, ya Allah, uroe nyoe geutanyoe rupa jih gob tahina, Teungku. Aneuk muda nyan hana, Teungku. Haba lam seumbahyang tayue tôb aéb droe, aéb gob tapeuhah. Nyoe keuh nyang lôn peugah bunoe, Teungku, maka bak uroe nyoe calon gubernur bék neucaci, bék neuhina. Kedua-duanya adalah calon pemimpin geutanyoe, cuma satu harapan geutanyoe nyang tataroh bak Allah. Siapa saja yang lewat menjadi gubernur Aceh, ya Allah, jadikanlah gubernur nyang yo kepada droe, ya Allah. Nyan sagai talakée. Nyang keujeuet, in tudan tuden uroe nyoe taputang keu gob, gob akan diputang geutanyoe. In tukram tukrim tapeumulia gob, gob ipeumulia geutanyoe. Meunyoe tahina gob, berarti Allah akan geuhina geutanyoe. Nyang keujeuet Nabi hantom pernah. Nabi, Teungku, lagak that-that akhlak Nabi. Nyang keujeuet wa utammima makarimal akhlak, maka Nabi bak watée seumbahyang Maghrib, Teungku, nyoe lôn peugah, lahé Nabi dalam keadaan mabök, Nabi han mabök. Lahé Nabi dalam keadaan ureuëng paléh, tetapi Nabi han paléh. Nyoe akhlak Nabi. Artinya Nabi sangat neujaga, yaitu sahabat-sahabat. Bak saboh Maghrib, Nabi neuseumbahyang beserta sahabat dan umat-umat yang lain dalam masjid. Berarti watée seumbahyang nyan, Teungku, preh adat lagée adat biasa, dang-dang Isya, duek-duek peugah-peugah dak haba. Di antara sahabat na sidroe nyang halangan, yaitu biet geuntot. Nyang keujeuet ureuëng brok akai nyang ladôm meunoe, Teungku, ban iteubiet geuntot, isah bangon hai nyoe ateueh watée Isya, meunyoe jih kana jih ipeugah hai ngaku tô geuntot, taseumalée ateueh. Tasurak beurayang keukah kantô geuntot bunoe. Nabi geudeungoe lé Nabi, Teungku. Watée trok bak watée Isya, geukheun lé Nabi, "Wahai Bilal bin Rabah, azan, watée Isya ka trok. Ilôn lôn jak meuwudhu." Padahai Nabi hantom pernah, Teungku, gadôh ie seumbahyang. Tetapi Nabi geupeulihara martabat, bék malée sahabat ngon laén karena iteubiet geuntot, Nabi awai Nabi beudôh. Nyang keujeuet akhlak Nabi cukup luar biasa, Teungku. Hantom pernah Nabi, Teungku, meuligan ngon nyoe, meulabô ngon jih, Nabi hana, Teungku. Pat tatanda, Teungku? Watée tabaca, Teungku. Lam ya'talib قط طه مطلقا أبدا، ومتى شاب أسلم في مدى الزمن. Nabi hantom neumeulimpoh malam uroe seulama-lama, meuseumeungom Nabi pih tan nibak zameun seupanjang masa. Nabi hantom seumeungon. Meulimpoh hantom, tanyoe sira-sira tajak dah meulimpoh. Wéh-wéh, ié babah meurijih-rijih watée deungoe nyang keujeuet bantai teungku, adak ureuëng ban bulan madu hana datang 3 minggu lé nyang ka lagée rapeuh. Rauh sipôt Jepang ju, kamoe cue-cue bantai. Bée subhana malikil ma'bud, hana peugah khem datang, tapi Nabi hana. Nyan ban geupeugét Nabi lé Allah. Nyang keujeuet akhlak Nabi teungku. Nabi ureuëng Yahudi tamong Islam, geutanyoe teungku, akhlak peumimpin geutanyoe uroe nyoe ureuëng nyang ka Islam tamong keu Yahudi teungku. Keuneuk nyoe nyang hana patéh neukalon di masa yang akan datang. Neukalon untuk selanjutnya perjuangan-perjuangan uroe nyoe. Ka lheueh geupeugah bunoe lé Nabi, "Wa ma naqadha qaumul 'ahda illa sullita 'alaihim aduwwuhum," manakala saboh-saboh kaum nyang ingkar keu janji, maka niscaya mereka akan dikuasai oleh musuh mereka. Sigoe tameusulet, seumudeb han soe peucaya, bandengan jih sigoe rhot ujeuen gadôh krueng siumu masa. Nyang keujeuet nyoe hana lé peumimpin nyang adé. Pakon? Karena geutanyoe ka taplueng dari padang ulama, tacaci alim ulama. Janji Rasulullah, ureuëng nyang caci alim ulama akan neukirém peumimpin dalém duek. Cit roh mutôb peumimpin dalém duek, roh mutôb peumimpin. Nyoe inoe ka meuhaba-haba duek. Nyang keujeuet nyang berpolitik tentang agama bék korban ulama duek. Nyoe bék teukalon, na kalon ombus tajan ulama. Mualem nyoe ulama cit tajan. Nyang keujeuet maka dalam berpolitik geutanyoe teungku, bék sampai korban para alim ulama Allah. Mualem na ulama tajan juga pengikut ulama. Dan dalam darah mualem ulama nyoe geuakui nyan sebagai panutan droe geuh mualem. Meunan cit Bustami, Pak Bustami juga geuhnyan ulama panutan geuhnyan. Nyang keujeuet bék tacaci alim ulama karena demi kepentingan pribadi teungku. Paléng-paléng uleue beundeueng bak meukaleueng han jilangga, paléng-paléng akai ureuëng han dijeuet keu ulama. Adak pih na nyang beukheun dijeuet kaleueng dum ulama, kadang nyan kon bijéh ureuëng aneuk bajeueng asai teuka. Nyang keujeuet nyang caci alim ulama teungku, nyan teumasok singoh pengikut dajia buta siblah. Keubuktian bahwa teungku, nyoe keulebihan dajia geupeugah lé Allah, geupeugah lé Rasulullah, bahkan paleng ya Nabi, teumasok singoh umat lôn maté teubah daripada teungku pengikut dajia buta siblah. Nyang keujeuet maka peusan Rasulullah nyang peurtama ilmu, nyang deungon beureukat lahé Nabi Muhammad, nyang peurtama neuyue lé Rasulullah tuntut ilmu, bi ilmu keupada aneuk. Nyang keudua, berarti lahé Rasulullah, Rasulullah neuangkat martabat dan yaitu deurajat droeneuh kaum mak. Dan nyang keulhèe lahé Rasulullah, Rasulullah menyempurnakan akhlak lahé di teungoh kaum-kaum ureuëng mabök, Rasulullah han mabök. Nyang keupeuet, umu 40 thon, Rasulullah geuangkat keu rasul, 63 thon wafeuet Nabi teugleng agama bansigom donya teungku. Nyang keujeuet watèe Nabi keuneuk wafeuet, nyang paleng ya Nabi keupada umat geuh fitnah bak akhé zamon teungku. Nyang keujeuet dajia buta siblah nyan teungku, meunurot geupeugah dalam hadis, dalam riwayat, maté dajia buta siblah teungku di Masjidil Aqsa, Palestina. Nyan dit na keukuasaan dajia nyang geujok lé Allah. 3 minét beunua abéh iraôn teungku. Dalam jangka 3 minét beunua abéh iraôn teungku. Nyan kheueh keulebihan dajia geubri lé Allah. Nyan kheueh cobaan ureuëng nyang meuiman nyang geupeugah lé Rasulullah bunoe. Maka peuturi aneuk nyang peurtama ileumèe fiqah, berarti bèk buet teusalah sabe lam jahé. Nyang keudua ileumèe tauhid, bèk salah narit jeuet keu kafé. Nyang keulhèe ileumèe tasawuf, bèk roh meupajoh bangké-bangké. Nyang keujeuet meunyoe na lhée boh iéleumé nyan Teungku, nyan iman geutanyoe lagée iman Masyitah. Apapun goyangan han goyang Teungku. Nyang keujeuet nyang paleng yo lôn mak, lôn pribadi mak. Kadang-kadang mak geutanyoe teukeudi maté dalam iéleumé Allah ureuëng nyang hana seulamat iman mak. Kadang watée maté mak geutanyoe ureuëng nyang hana seulamat iman dalam iéleumé Allah. I donya tapeubuet seumbahyang, keubaikan sabe-sabe tapeubuet. Pat nyang na majlis taklim taikuti. Pat na nyang dikir, dikir taikuti. Takhauri mulod talakukan, kadang-kadang dalam iéleumé Allah geutanyoe ureuëng nyang ceulaka. Maté teuma nyang keujeuet iman geutanyoe nyang geupeunan deungon iman mubtadi bak. Nyoe keuh nyang yo Nabi. Makna iman mubtadi mak iman bak katok rukuk. Nyan meunyoe watée maté mak kadang nyang keujeuet nyawöng dari aki geuheuntikan lé Allah tu'ôt. Dari tu'ôt neupeuék lom lé Allah keupada pusat. Dari pusat u dada. Nyan bak dada nyan treb bacut neupeudong mak. Nyan bak dada nyan mak inan mandum nafah ék-ék treun, nafah ék-ék treun. Alheuh nyan dari dada ka treb keumudian meucapai keupada keurongkokan bak katok rukung. Nyan bak katok rukung nyan mak tatanda ureuëng gét ngon hana gét. Nyang keunan tanda salah saboh keuleubehan umat Muhammad. Meunyoe teukeudi mukrok su rukung, "La ilaha illallah," dakhalal jannah, tamong dalam syeuruga. Meunyoe mukrok su rukung mak, patah kalam harôh mucab dua kalimah syahadat, geutanyoe Teungku maté yakhruju minad dunya bighairi iman. Nyoe keuh nyoe nyang yo Nabi Teungku. Sabab iman bak geutanyoe iman mubtadi, kadang-kadang belom trok bak ayat maté, bak dajie buta siblah, ka roh taakui sebagai Tuhan. Dajie nyan keukuasaan mak, meuseu ma deh nyang ka maté meuploh thon jih ipeuudeb lom. Ipeumuda keumbali. Mata uroe nyang beugitu banyak watée iteubiet mata uroe rot barat, nyan Teungku sya imat, berarti han lé seupôt tram ipeulôp lé bak sot. Nyan bak watée nyan peunyesalan umat Muhammad ka trok, teungoh lalée-lalée aneuëk muda ipéh-péh judi, teungoh lalée-lalée ureuëng hana geuseumbayang, ban geuthée mata uroe ka rot barat. Nyan han geutueng lé tobat lé Allah. Nyoe iman mubtadi mak nyang yo geutanyoe. Pakon roh taakui dajie nyan Teungku? Karena tauhid hana lam dada geutanyoe Teungku. Watée takalon nyoe meunoe ipeugah jaroe mak iteubiet méuh lam paleuet jaroe dajie. Nyan meunoe ipeugah peue nyang talakée, meunyoe takheun ilôn kutem kheun keu kah Tuhan kabi keukayaan. Rumoh ipeugét ngon méuh, mulai pondasi ngon méuh sampai cét-cét dumpeue ngon méuh, meunan kuasa geubri lé Allah. Nyang keujeuet, dajie sigohlom meurumpok wawancara deungon malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, na ureuëng nyang ék poh lôn?" Itanyong lé dajie buta siblah. Hai keupeue keuh untuk waspada? Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Nyang ék poh gata Nabiullah Isa, aneuëk Maryam." Nyan wahai dajie buta siblah nyang poh gata, meunyoe laén beuhayeue that alat-alat prang Rusia, Amerika, han ék Teungku. Nyan ban kuasa. Kadang-kadang meunyoe bom nuklir isambot Teungku lé dajie buta siblah. Imat lé dajie han beureutoh lam jaroe. Han beureutoh lam jaroe dajie. Berarti pat tanda nyang bahwa lôn kuturi nyan Nabiullah Isa. Keupeue ka tanyong trok bak ayat nyan? Hai lôn waspada untuk menghindarkan daripada pembunuhan, bèk geupoh lôn. Berarti ubena nanggroe nyang ka jak, nyang ka lheueh ka wét-wét, ka abéh nanggroe nyang ka bloh. Ubena nanggroe nyang ka kajak hana tom pernah nanggroe nyan itanyong bak kah. Berarti masalah sembahyang. Tetapi Nabiullah Isa keuneuk poh kah geutanyong ilée teuntang sembahyang. Ka iteupat tanda lé dajie buta siblah keukuasaan nyang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Bertepatan Teungku di Masjidil Aqsa Palestina, 15 minét sigohlom trok dajie buta siblah, Allah Taala neupeutrok Nabiullah Isa. Ureuëng dalam masjid Teungku watée geuteubiet u luwa hana pernah geukalon cukup lagak sidroe ureuëng agam. Aneuk nyan meukarat-karat, kheun ureuëng dalam masjid, dak istilah basa geutanyoe, gurée atawa abi neulangkah u dalam droeneuh sibagai imum bak beungoh suboh nyoe. Padahai i dalam ka na Imam Mahdi. Imam Mahdi ka na i dalam, maka jih lé Nabiullah Isa neujaweueb, "Imum nyang ka na di dalam leubeh afdal daripada lôn." Nyang keujeuet nyang ba ajaran Muhammad bak watée nyan adalah Nabiullah Isa. Seumbahyanglah berjamaah, lôn peugah seucara ringkas. Lheueh seumbahyang suboh, jamaah-jamaah nyang laén ka lheueh wirid-wirid bandum teubiet. Ban geuteubiet mak, ban geukalon bak pintoe Masjidil Aqsa. Gohlom trok barô keuneuk jak, ka lheueh keuneuk trok bak pintoe, ka na soe keutok-keutok pintoe teungku. Karena ureuëng nyan reuncana teubiet, trok ban geubuka pintoe, ban geukalon sidroe manusia paleng brok nyang hantom peureunah geukalon lam donya. Susah ureuëng nyan teungku ban geukalon aneuëk mata bak dhoe sagai sineuk. Nyoe keuh hantom peureunah geukalon, maka ureuëng nyan plueng meukarat-karat daripada dajeue plueng teungku. Tinggai ureuëng dalam masjid saboh riwayat peuet droe, saboh riwayat teuk 9 droe teungku. Termasuk Nabiullah Isa dan Imam Mahdi yang tinggal dalam masjid tersebut. Geumaju teungku Nabiullah Isa satu langkah demi satu langkah. Geujak Nabiullah Isa di dajeue tren, jak tren u likot saboh tapak. Geujak Nabiullah Isa jih di atret. Geujak Nabiullah Isa jih di atret. Kemudian geutanyong, "Soe kah? Kah uroe dajeue buta siblah peubuet keunoe?" Dan bak watée geutanyong nyan kemudian neutanyong sigoe teuk berarti nyan lé Nabiullah Isa, "Kam usalli?" Mana peubuet cit kajak keunoe masjid, ka lheueh ka seumayang? Nyan inan phon mulai teugleng dajeue nyoe ka trok nyang lagée peugah lé Jibril, berarti nyoe keuh Nabiullah Isa, ureuëng nyang mampu poh lôn, nyang laén hana meutamah geumeutar teungku dajeue buta siblah. Geutanyong sigoe teuk, "Kam usalli?" Ka lheueh ka seumayang? Ijaweueb lé dajeue, "Ka lheueh." "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Ubé na nanggroe kajak peungeut ureuëng ka peugah kah nyang bawa Tuhan. Uroe nyoe kutanyong ka lheueh ka seumayang ka, ka peugah, "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Teugleng dajeue teungku, hai teungoh jaweueb. Taneuk peugah Allah jih iaku sibagai droe Allah. Nyoe keuh nyoe teungku. Meunyoe dubnan hebat keukuatan nyang geujok lé Allah keu dajeue buta siblah, meunyoe dub iman geutanyoe sang teungku. Tameulakée bak Allah. Nyang keujeuet lam seumbahyang teungku sigohlom tasaleuem, kana bak ureuëng kheun, "Fil alamina innaka Hamidum Majid." Bék lé teusaleuem mak. Sebagian ulama berpendapat geuyue kheun doa nyan, bahkan na nyang peuwajéb. "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri." Ya Allah, ya Tuhanku, lôn meulindong bak Droen, ya Allah, daripada azab kubu, ya Allah. Wa min azabin nar, daripada azab nuraka. Wa min fitnatil mahya, dan daripada fitnah udeb dan fitnah maté, ya Allah. Dan lôn meulindong bak Droen, ya Allah, daripada fitnah dajeue buta siblah. Nyan baru, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan sebagian ulama geupeuwajéb keu nyan. Nyang keujeuet neukheun ata nyan sabe mak, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabil nar wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masihid dajjal." Nyang keujeuet meunyoe hana seumbahyang mak, salah saboh nyang geuragukan lé Nabi adalah geutanyoe singoh jeuet keupada ureuëng peungikot-peungikot dajeue, nyang keunyan singoh ureuëng nyang han meurumpok deungon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet wasiet Nabi teungku, peuet peukara sagai, di antara peuet nyang paleng hayeue teungku adalah iéleumé. Meunyoe na iéleumé, nyang peuet jih teutab akan teucapai, meunyoe hana iéleumé teungku teutab hana teucapai sapeue pih. Nyang keujeuet nyang peurtama nyang tabeuet iéleumé fiqah, dak tatikui tangah geuna pahala bak Allah, toh singoh teuwoe uroe akhirat. Nyang keudua iéleumé tauhid, bék salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keulhèe ileumèe tasawuf bèk rôh meupajoh bangke-bangke. Nyoe keunoe Teungku, subur tatanom harta nyang hareuem. Meunyoe hareuem lam tuboh, nyoe lé tanyoe harôh taseumayang Teungku. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Soe mantong nyang rayeuk tuboh jih bak harta nyang hareuem, nuraka leubeh aula. Nyang keujeuet geutanyoe ayah-ayah, bèk tapuwoe harta hareuem keu aneuk. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi harta hareuem nyang tapuwoe keu aneuk, teungoh aneuk nyan akan jeuet keupada manusia nyang hana gèt. Nyang keujeuet uroe nyoe lôn, nyang ka jeuet keu sidroe ayah lôn peugah sagai wasiet bak aneuk, saboh harapan lôn aneuk. Nyang peurtama aneuk ikah watèe seupôt ka jaga kajak beuet aneuk. Nyan sagai amanah lôn. Nyang keudua ka jaga watèe seumbahyang bèk payah geuyue lé ayah. Bèk ka tamah beuban ayah. Alèh nyan ka teu'oh aneuk nyoe lôn naseuhat aneuk mak lôn peugah aneuk lôn ka dewasa. Meunan meunyoe tingkat lé gaséh sayang sidroe ayah, meunyoe peue nyang ka peugah lôn peutrok aneuk meutuwah. Nyang keujeuet ilôn gaséh sayang beurokon han kupatéh. Ho ka aneuk muda meunyoe nyang mantong tinggai inoe, aneuk-aneuk dara nyang mantong na tinggai inoe lôn neuk peugah, dit na tingkat gaséh sayang sidroe ayah. Mangat neuturi bèk brok sangka keu ayah, bèk neupike ayah hamé geu. Lôn ka jeuet awai han kupatéh. Geumeujanji lé ayah keu ilôn uroe jéh, kajak beuet ikah, jeuet ka baca khutubah kubloe honda saboh plat mirah. Kheun ayah, kheun abu. Padahai gajan ayah lôn ureueng gasien. Lôn jak beuet glah dua Teungku, tiap lôn ék khutubah. Jadi sampai uroe nyoe Teungku ka lôn jak dakwah na padub-padub pat, hana geubloe honda Teungku. Hana ngon doh, kon han geubloe. Lôn teupeue Teungku hana ngon geubloe. Bak saboh uroe ban-ban lôn woe dayah gohlom lôn meukawen, geuduek bak pintoe anjong, geupeugah nyoe janji ka jeuet tapeutrok. Teuma nyang na cit neuheun Teungku beuôk. Geuneuk peubloe neuheun deungon hareuga bèk watèe nyan bèk na salah lôn, lagot neuheun 30 juta untuk bloe honda keu lôn. Kareuna lôn ka lheueh geujok bak peundidikan agama, peuneureupah jih kon hana sayang keu lôn. Ie mata geurô sira geupeugah watèe geukalon aneuk nyang laén woe dayah nyang na péng ayah. Geubloe honda watèe seupôt buleuen puasa, ijak keunoe ijak keudeh. Rupa jih ayah lôn kon han geubloe. Dalam hati kecil menyatakan, kon han geubloe hai aneuk meutuwah, hana ngon bloe, nyang na harta seumata wayang neuheun nyan sagai. Teukeudi maté geukadang inan kafan, inan khanduri, inan ngon bayeue utang mak. Lôn kheun bak mak, watèe leupah geubeurangkat abu, mak bèk neupike honda nyan keu lôn mak. Ilôn nyang peureulèe mak modal bak droeneuh mak. Nyoe kunci keubeurhasilan aneuk meutuwah. Lôn modal bak droeneuh mak kon péng nyang lôn harab, cuma doa nyang lôn harab. Nyang keujeuet ho lam lôn jak mak, setiap saat watèe kujak, geuluek lam dompet kujok péng sabe 20 ribèe. Geuyue tiek rata céléng masjid watèe lôn jak. Gèt nyan sakét mak, sakét berarti saraf keujeupiet seumayang han ék lé, teutapi keupedulian keu lôn luar biasa. Sabe-sabe geupeugah, nyang keujeuet meunyoe mantong ujeuen ateueh glé mak, mantong teusabe lôn doa keu gata aneuk. Meunyoe teukeudi seulamat gata tawoe aneuk, bèk sampai tuwoe hai aneuk tajak saweue poma. Geujok péng 20 ribèe geuyue jok rata masjid demi keuseulamatan lôn. Gèt nyan sakét, teutapi keu lôn geusayang. Ka abéh 'oh nan mak. Nyang keujeuet lôn hingga meucapai ék lôn bloe honda mak. Lôn bloe honda keu aneuk, Honda Beat na, itangen listrik na, Honda Nmax na, kon lôn neupeugah lôn le péng mak. Nyoe nyang peureulèe neupeugah, doa aneuk, doa ma keu aneuk makbul di hadapan Tuhan. Hai aneuk muda, kunci keberhasilan, kebahagiaan adalah doa mak ngon ayah, hana laén aneuk meutuwah. Ka 'oh nan, watèe ubeuet aneuk lôn keu bukti nyang bahwa Teungku bunoe ayah lôn hana sayang, lôn aneuk lôn watèe ijak sikula TK. Berarti ikheun bak lôn ayah, bak sikula MZ, bak Miss. Meunyoe meuteumeung ranking sa lôn ayah, neubloe ayah saboh itangen barô nyang na asal usul. Lôn kheun bak aneuk, siap aneuk. Meunyoe kah beurhasil ka patéh amanah ayah, teutab lôn bloe plat mirah janji Teungku. Nyang itangen listrik. Nyan lheueh meujanji Teungku meutahe bak geuduek péng hana deuh, seudeukah hana pat teupot dah. Thon nyang ka u likot. Deungon teukeudi Allah Teungku deungon lôn peugah-peugah, lôn duek-duek dalam até lôn peugah, "Ya Allah, neupeumudah rezeki nyang haleue keu lôn, ya Allah. Beu ék lôn didik aneuk ngon peurumoh lôn, ya Allah. Beu ék lôn bi nafakah keupada aneuk dan peurumoh lôn, ya Allah. Dan beu ék lôn santuni keudua droe, beu ék lôn peubahgia dua droe ureueng chik, ya Allah." Rezeki nyang haleue, ya Allah, meunyoe nyang hareuem bék neubri keu lôn, ya Allah. Nyoe lôn wasiet bak aneuk lôn peugah teungku dalam doa setiap saat. Maka bak watée nyan trok telepon undangan teungku hana meutreb dua kemudian lheueh nyan lôn keunong dakwah u Keuneukkai Sabang. Nyan kalon teungku salah saboh doa ureuëng syik kana lôn tanggong lôn meulakée bak Allah neuteurimong lé Allah. Hingga pokok jih nyang peureulée lôn neupeugah padub seudeukah hana lôn peugah. Lôn woe teungku lôn bloe ju deungon hareuga seunilai 4.304.500.000 rupiah tangieng listrik nyan. Lheueh kubloe kupuwoe teungku, kuyue puwoe bak RBT, trok bak RBT, trok u rumoh teungku. Iweng ikalon teungku itangieng gohlom jeuet ibah, teukhém ngai-ngai tangieng teukhém. Teunang ilôn bak kuduek ngon ma ie mata meubrok-brok. Masya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Merasa bangga dan kepuasan aneuk meutuwah apabila lôn ék lôn peutrok cita-cita aneuk menjadi suatu kebanggaan bagi lôn. Keuseunangan aneuk, keubahagiaan bagi lôn sidroe ayah. Karena pakon heuet ayah tapeutrok. Nyang keujeuet maka uroe nyoe keusedihan aneuk nyang dilakukan teungku sangat terpukul jiwa teungku. Maka lôn peugah sabe teungku, maka jih geutanyoe watée ka rayeuk aneuk peugah, "Aneuk, keu lôn bék kabi hareuta hareuem aneuk, ilôn hana nyang hareuem kubi keu kah." Ilôn kuyak tupah keumukoh bak gob kutupah seumula nyang haleue kubi keu kah, bék rayeuk kah aneuk kabi hareuta hareuem keu lôn, peugah bak aneuk. Nyang keujeuet, maka jih nyang keuterakhir bahagiaan hasanah, yaitu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyang keujeuet, kana geukheun lé ureuëng dakwah deungon dua boh rahmat nyang paleng rayeuk itu nikmat Islam dan nikmat Islam, nikmat iman dan nikmat Islam. Tetapi nyang paleng rayeuk nikmat yaitu lahé Nabi. Meunyoe hana Nabi teungku, iman-iman hana sapeue-sapeue that. Nyan, maka jih uroe nyoe lé geutanyoe neupeugah lé Nabi modal nyang utama geukhusos lé Nabi rahmatan lil alamin, jalan jih satu-satunya adalah hanya laén tuntut ileumé Allah. Nyoe keu droeneuh mak malam nyoe, meunyoe ka neutem meununtut, maka jih bék rugoe neukhauri mulod, peuet boh peusan Nabi teungku beuteujadam dalam até neuh dan beuneutem lakukan. Dan peue mantong nyang neupeugah lé Nabi neutem amalkan, insya Allah geutanyoe akan trok bak makam nyang ridha oleh Allah dan Rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana mak, nyoe hom yakin ngon hana yakin dalam até maséng-maséng mak, dalam até droeneuh, idroeneuh neupike keu nasib droeneuh mak, dan ilôn hana mungken kunaseuhat droeneuh kareuna droeneuh jiôh daripada lôn, teutapi nyang peureulée neupeugah, droeneuh maséng-maséng jaga droe, ka lheueh geupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Idroeneuh mak neujaga aneuk droeneuh, idroeneuh ayah neujaga peurumoh droeneuh, ilôn kujaga, insya Allah geutanyoe akan maséng bahagia jok bak peundidikan agama. Mudah-mudahan, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, ya Allah, neubi keu kamoe masyarakat nyang na di gampông Cot Iboh nyoe, ya Allah. Teukeudi kamoe trok hat bak maté, ya Allah, neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah. Neutueng amalan kamoe, ya Allah. Neutueng taubat kamoe, ya Allah. Neupeujiôh iri dengki nyang na bak até kamoe, ya Allah. Dan neubi keu bapak geuchik kamoe, teungku imum kamoe dan aparat nyang laén, ya Allah, beu ureuëng yaitu nyang sabe dalam ridha Droeneuh, ya Allah. Dan neubi keu kamoe masyarakat nyoe, ya Allah, beuseulamat iman dunia dan akhirat. Neubi gampông kamoe, ya Allah, gampông Cot Iboh nyoe saboh gampông baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nyan doa dan meulakée bak Allah mak. Nyang keujeuet, peuet boh peusan hasanah dunia, habéh lôn peugah. Nyang pertama ilmu, nyang kedua hasanah akhirat adalah waladun salihun, aneuk nyang saleh, laén hana mak. Nyang keuh nyang ba beukai neusingoh. Nyang keujeuet aneuk nyang saleh item meudoa keu droeneuh mak. Aneuk nyang saleh, aneuk yad'u lah, walau kon pesantren mak. Meuseu aneuk na hana jak beuet. Makna aneuk nyang saleh, aneuk nyang selalu berbuat baik terhadap dua orang tuanya. Nyan nyang saleh. Bék neupiké jak beuet pesantren. Bak lôn mak jak beuet baca khutubah siap. Nyoe watée lôn dakwah di Paya Demam Peuet Aceh Timu geupeugah ceurita lé imum chik bak lôn, imum chik masjid. Ijak beuet 8 thon. Iseumeubeuet, idakwah, ijak baca khutubah. Mai sakét i rumoh hana ipeurumoh Teungku. Hareuta mai ipeubloe, imeukawen, ijak meukat, ipasoe barang lam keudè Teungku. Mai ka ceukang, ka kreueh lam tika hana ipeuubat. Nyan. Ladôm aneuk hana ijak beuet. Asai na raseuki dua aneuk ijak Teungku imo, mana halangan teuk malam neulangkau rumoh, doa keu ayah dua aneuk. Doa keu mak lôn dua aneuk. Hanjeuet droe diundang gurée, yue meudoa disediakan ala kadar kenduri. Yue meudoa keu ureueng chik lôn, karena pakon? Doa aneuk hana hambatan kepada ayah, doa ayah ngon ma hana hambatan kepada aneuk. Nyang keujeuet bak uroe nyoe mak, meunyoe na hareuta aneuk, bék neukeubah keu aneuk. Neupeubuet jalan keubaikan mak nyang keujeuet. Maka uroe nyoe geupeugah bunoe dajie buta siblah nyoe nyang han trok ijak khusus saboh nanggroe, yaitu Meukah Al-Mukarramah. Nyang keujeuet meunyoe na reuncana bék tipée dajie mak, singoh beungoh peubloe tanoh blang, neupeubloe lampôh sawét, mudah nak duek keudeh u Arab. Nyan jaminan bék ragu-ragu neuh mak. Nyang han trok ijak dajie buta siblah nyan khusus Meukah. Meunyoe laén habéh rawon mandum. Cot iboh pih trok ijak. Bak lôn keudeh Husnudon pih leubeh trok ijak. Nyan dajie, nyan janji Rasulullah saboh nanggroe nyang keujeuet nyang hana trok dajie, yaitu nanggroe Meukah. Nyang keujeuet seubeuna jih tanyoe mak, wajar that-that dan bangga keulebihan nyang boh nanggroe Aceh Teungku Seurambi Meukah, yaitu Rasulullah sendiri. Nyang keujeuet pakon ureueng Aceh peuet buleuen, buleuen Maulud siap geupeuhabéh hareuta dan pihak itu keureuja siap karena pakon geuteupeue nanggroe Aceh nyoe sangat toe deungon Rasulullah. Bahkan di nanggroe Aceh teumasuk warasat ulama, warasatul anbiya, geupeuleumah dali lé Rasulullah keu bukti nyang bahwa ulama warasatul anbiya na ulama nyang siap sambot aneuk bom bak Beulanda teuh. Nyang keujeuet maka ureueng Aceh siap geukhauri Maulud, hareuta geubabéh hana yo geubah. Maka bak uroe nyoe singoh uroe akhirat, tacok banmandum amalan singoh di hadapan Allah. Nyoe nyang ka lheueh neumeureudoh reudah bunoe, ureueng agam ka lheueh neujok pangkat lé Allah. Geubah, ba'asallahu yaumal qiyamah ma'a shadiqin wa syuhada wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Dan droeneuh mak bék tuwoe neukasat lam até, beumeurumpok ngon lhée droe manusia, Asiah, Maryam dan Masyiatah. Mudah-mudahan geupeuteumpat lé Allah singoh uroe akhirat bak teumpat nyang lagak. Bék neupike uroe akhirat nyan Teungku, lagée uroe peumilihan kon. Uroe akhirat nyan teumpat teurimong bulueng, han lupa taplueng bak rukueng ranté geuhila, bak malaikat hadarat peutan firman, jak kubah keunan simal nyan dalam nuraka. Kareuna dilée meuteuntée di dalam solah, han peue taila, peue bala seumbahyang hana. Nyang keujeuet mita iéleumé mak, mudah-mudahan aneuk nyang saleh akan selalu membawa hasanah kepada geutanyoe, hasanah dunia dan hasanah akhirat, karena aneuk nyang saleh selalu mendoa kepada dua orang tuanya, doa-doa dengan doa yang terbaik kepada dua orang tuanya.